Good morning, everyone. I'm France. My name is Big Bird. My name is Buzz. Okay, and today is special occasion because we have our guest from Philippines who will be talking about youth movement in politics. Yes, and first one we introduced him. ภาษาไทยนะครับโอเค เดี๋ยวถ้าเราออกเสียงเพลงก็ขอไปด้วยวันนี้วิทยากรของเราคือคุณ Adonis Elumbre ครับมาเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ในมหาวิทยาลัยฟิลิปปินส์ปาเกียวนะครับโดยอยู่ในภาพประวัติศาสตร์ปรัชญาโดยสอนวิชาประวัติศาสตร์ฟิลิปปินส์รวมไปจนถึงประวัติศาสตร์นิพนธ์พวกนี้นะครับโอเคถ้าแบบนั้นก็ขอยังไปทีคุยรถนี้แล้วกันโอเคนะครับขอกลับมาไทยครับโดยเซสชั่นวันนี้นะครับจะเป็นคุณอโดนิสจะบรรยายโดยใช้สไลด์นะครับซึ่งผมจะแปลจากอังกฤษเป็นไทยเป็นระยะแล้วถ้าใครมีอะไรถามถ้าไม่เฟรชคำเป็นภาษาอังกฤษเฟรชคำเป็นภาษาไทยแล้วเดี๋ยวฟรองก์จะแปลเป็นภาษาอังกฤษให้คุณอโดนิสครับครับผมนั่นคือช่วงแรกส่วนช่วงหลังจะเป็นช่วงโมเดเลเตอร์ก็คือเราจะนั่งกัน3คนแลกเปลี่ยนกันโดยผมกับฟองก็จะเป็นทรานสเลเตอร์ให้เหมือนเดิมครับมีคำถามอะไรก่อนเริ่มไหมครับโอเคถ้าไม่มีก็เริ่มเลยครับ Yeah, that's it. Good morning. Just raise your hand if I get too fast. And if you have questions, feel free to just raise your hand and field your question right away. So as introduced, I'm Adonis. I have to put my disciplines here. I teach history, so I'm a historian, but I'm also the chair of the philosophy discipline of my department in my university in the Philippines. ถ้าใครมีคำถามอะไรสามารถถามได้ทันทีเลยไม่ต้องรอนะครับแล้วเขาก็แนะนำประวัติครับเขาทำงานอยู่ที่มหาลัยฟิลิปปินส์บากัวโดยอยู่ในแผนกประวัติศาสตร์และปรัชญาครับเห็นไหมทุกคนก็จะมีความรู้ทางภาษาเลยครับSo I needed to explain that because my discussion of youth movement in politics is basically informed by my disciplinal expertise, so to speak. So that's history and philosophy. So we will pose questions. We will try to look back in the past so we can talk about the topic of youth movement in politics. ที่เขาต้องบอกไว้ก่อนนะครับเพราะว่าข้อมูลในสไลด์นี้ได้มาจากผู้เชี่ยวชาญอยู่ในมหาวิทยาลัยเขาครับซึ่งวันนี้เราจะมอง youth movement in politics ผ่านเลนส์ของประวัติศาสตร์ครับ So I hope I won't bore you with history. History tends to be, a boring subject. I know we can all relate with this. Philosophy is too difficult for some, right? But I assure you that we will have, an easy ride on these concepts as we proceed in our today's discussion. บอกว่าปรัชญาจะเป็นเรื่องยากสำหรับบางคนเหมือนที่ประวัติศาสตร์จะเป็นเรื่องน่าเบื่อสำหรับบางคนแต่วันนี้เขาจะพยายามทำให้มันง่ายและเข้าใจง่ายย่อยง่ายที่สุดครับ Okay, let's have an initial activity, right? Because as a historian, I'm interested in stories, and then there's this an initial activity that we always do. Right? Whenever we get to meet with other activists or other, for instance, student leaders when I was still younger. So the activity goes this way, that each one will have to tell a story about how he or she became a student leader. Right? It doesn't have to be everyone. Maybe some of you are involved in your student councils. Some of you may have your organizations. Later on, I will explain why this is an important or an integral part of discussing youth movement in the Philippines. Our personal stories. So let me just who inspired you, right, to be a student leader? What are the contexts of your participation?
Na? When did you decide to continue, okay, working as a student leader? Alright? What are you looking forward to? Alright? As again, a student leader. Na? Let me give an example. My own story. Alright? It was a very long time ago, 2006. I was just like you. Alright? Very young, very carefree. Laughing always, alright? Sometime in 2006, I decided to venture into student council work, and then I won the chairperson position, and then, alright, I was primarily driven or inspired by my group, by my youth movement, alright? And then, later on, I become the group's international secretary, and then later on, I serve as coordinator for Young Progressives Southeast Asia. So this is where I'm coming from as a student leader back then. It was also, interestingly, at around this context that I met Captain, who's one of your organizers. Can I call it that? Yeah, so Captain and I shared some activities in the past. So that's my own story. I'd like to hear from some of you what your stories are about your participation in the youth movement. ทุกการเคลื่อนไหวของเยาวชนมีเรื่องราวอยู่เบื้องหลังนะครับการเคลื่อนไหวทางเยาวชนไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่ระดับชาติก็อาจจะเป็นแค่คุณลงสมัครประธานนักเรียนอะไรเงี้ยเขาต้องการฟังเรื่องของพวกคุณว่าคุณทำอะไรคือสิ่งที่บันดาลใจคุณและทำไมคุณถึงทำต่อแล้วเขาก็ยกตัวอย่างเรื่องราวของเขาเคยลงเลือกตั้งกรรมการนักเรียนแล้วก็ได้เป็นกรรมการนักเรียนครับแล้วสิ่งที่บันดาลใจเขาที่สุดก็คือความทุ่มเทของคนในกลุ่มเดียวกับเขาแล้วหลังจากนั้นเขาก็ได้เข้าร่วมเป็นเลขานานาชาติแล้วก็ทำงานใน Youth Progressive Southeast Asia ซึ่งนั่นก็คือเวลาที่เขาได้พบกับพี่กัปตันแล้วได้ทำงานโปรเจกต์ร่วมกันพักหนึ่งครับทีนี้เขาก็อยากฟังเรื่องของพวกคุณบ้างครับก็นะครับก็ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงฟิลิปปินส์เนี่ยผมเคยอ่านหนังสือนวนิยายอิงประวัติศาสตร์เล่มหนึ่งเกี่ยวกับการต่อสู้ของขบวนนักศึกษาสมัยประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์ มาโกสสมัยนั้นเป็นการเคลื่อนไหวของกลุ่มเยาวชนในสมัยนั้นและเสร็จทีนี้ผมก็เป็นตัวแทนจากกลุ่มเปอร์มาสก็คือกลุ่มนักศึกษาเหมือนกันแต่ขับเคลื่อนประเด็นเกี่ยวกับสันติภาพนะครับนี่คือเรื่องแล้วก็สำหรับฟิลิปปินส์เนี่ยผมสนใจอีก2เรื่องหนึ่งคือเรื่องขบวนนักศึกษาที่เป็นนวนิยายผมไม่รู้ว่าบรรยากาศทางการเมืองตอนนั้นเขาเป็นยังไงที่ฟิลิปปินส์ในสมัยเฟอร์ดินานด์ มาโกสแล้วก็อยากให้เขาบรรยายแล้วก็ฉายตรงนี้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งผมสนใจเกี่ยวกับเยาวชนที่กลุ่มอ๋อแล้วประวัติก่อนใช่ไหมก็โอเคก็เป็นกลุ่มนักศึกษาเยาวชนที่เคลื่อนไหวประเด็นทางการเมืองเพื่อสันติภาพในประการนี้ ก็สาเหตุที่พยายามเคลื่อนไหวคือว่าตอนแรกก็เหมือนที่เราพยายามตั้งคำถามกับตัวเองว่าการแก้ปัญหาสันติภาพเนี่ยมันไม่ใช่การใช้อาวุธอย่างเดียวที่กลุ่มคนสองกลุ่มที่มาใช้อาวุธแล้วปัญหาคือคนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องต้องตายนึกออกปะเสร็จทีนี้เราพยายามหาจุดร่วมว่าจะทำยังไงให้กลุ่มคนที่มีความแตกต่างอุดมการณ์2อย่างมาอยู่ร่วมกันได้ ก็ปัญหาก็ไม่อยากเห็นคนตายนั่นแหละเลยส่วนตัวนะครับผม He has been in youth movement for peace so he sees some innocent people dead for using weapon so he movement for no weapon and he don't want to see innocent people dead Okay. Was that? Oh, that's very interesting. A line of word. How about for others? So I will share my experience. So for me, I'm currently working in like a social enterprise for education. So it started when I was back in my school. I used to teach other juniors, and so they asked me whether. So they started to ask me whether I want to go to teach other kids in like other rural areas. And so I said, yes, I'm interested. So I went to this social enterprise and ended up
working with them, and I really like their commitment into trying to make student understanding like the process of learning, especially in like science with experiments and socials. Currently, I have become the assistant director for that social enterprise. Yes, and so I'm still working on this thing. Maybe I should translate myself. โอเคครับก็ผมทำงานอยู่แบบ social เขาเรียกว่าอะไรเป็นองค์กรเพื่อสังคมที่จะจัดค่ายให้เด็กที่อยู่ต่างจังหวัดคือมาเริ่มจากตอนที่คือผมปกติตอนอยู่โรงเรียนก็สอนน้องอยู่แล้วอะสอนรุ่นน้องอะไรเงี้ยรุ่นน้องก็เลยมาถามว่าแบบพี่สนใจอันนี้ด้วยไหมก็ไปสอนเด็กที่ต่างจังหวัดกันอะไรแบบนี้ก็เลยไปทำอยู่เรื่อยๆซึ่งตอนนี้พอเป็น social enterprise ก็คือจะจัดค่าย2แบบก็คือแบบที่แบบเก็บเงินคนเข้าค่ายเป็นแบบหนึ่งแล้วก็เอาเงินที่ได้จากการเก็บเงินเข้าค่ายอันนั้นไปจัดค่ายให้เด็กในต่างจังหวัดต่อก็ประมาณนั้นแล้วตอนนี้ก็ได้ทำงานในตำแหน่งที่ดีขึ้นขององค์กรนี้แล้วประมาณนั้นเป็นเขาเรียกว่าอะไรผู้ช่วยผู้จัดการ So there's one on peace, death, social enterprising education, right? Maybe we can do this as an activity for them. Write your own journal entries, for instance, on how you became involved in your respective youth movements. I'm saying this because I think that stories are powerful tools for understanding ourselves and others. สังเกตว่าทุกคนจะมีเรื่องราวของตัวเองที่มันน่าสนใจใช่ไหมครับเพราะเขาเชื่อว่าเรื่องราวอ่ะคือเครื่องมือที่ทรงพลังมากในการที่ทำให้ที่เราจะเข้าใจตัวเองและถ้าให้คนอื่นเข้าใจเราและเราเข้าใจคนอื่นครับ And I'm speaking academic here. In my discipline, social sciences and philosophy, there is what we call a narrative turn. This is similar with the word stories, but it also points to the same fact that there is function in storytelling. Later on, I will provide what these functions are, and they enlighten us on how we become humans. That is in the philosophical sense. What makes us human? In short, our stories make us humans. And so if we are to understand our role in the social movement or in youth movements, we need to be able to tell ourselves our own stories. และในสังคมศาสตร์รวมถึงปรัชญานะครับมีแนวคิดที่เรียกว่า narrative turn ครับคือมองว่าการเล่าเรื่องทำให้คุณเป็นคุณทำให้คุณเป็นมนุษย์และมีความเป็นมนุษย์ซึ่งเขาบอกว่าถ้าคุณต้องการเป็นพลังที่ขับเคลื่อนสังคมต่อให้คุณเป็นวัยรุ่นคุณต้องมีความสามารถที่จะเล่าเรื่องและสื่อเรื่องของคุณให้ไปถึงสังคมเพื่อสร้าง impact กับสังคมครับ Okay, so let me venture into that functions of stories. This is a bit technical as well, but I'll certainly explain this one by one. One function of storytelling is that it creates myth or mythos. By myth, we don't say lies, but rather we're interested with plots, with the overall design of stories, as I said. So for instance, if you watch La Corne, they call La Corne, yeah. If you watch La Corne, right, the first episode until the final one characterize rather the plot or the mythos. You get to have a bigger view of things. So that's one function of storytelling. Okay, you get to see the bigger picture. When I asked you earlier about your participation in your movements, in your groups, you were just describing one aspect of your personal story. Perhaps the episode 12 of your life, I don't know. But that's a point, right? You're making sense of all these activities that you're doing in your lifespan. And that defines you as a person.
โอเคนะครับคำแรกที่เราจะรู้จักก็คือ mythos ครับ mythos ในที่ไม่ได้หมายถึงความเข้าใจผิดแบบ myth ในภาษาอังกฤษแต่หมายถึงภาพรวมของสิ่งต่างของเรื่องของคุณ อย่างตะกี้ที่พวกคุณเล่ามาคุณอาจจะเล่าแค่แบบตอนที่12ของชีวิตคุณอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าพูดถึง mythos มันคือการเล่าภาพรวมให้เห็นลำดับของชีวิตคุณซึ่งนั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณเป็นคุณในวันนี้ครับ Alright, there are 5 of them anyway. Maybe I can provide explanation that, and then Big Bird would just translate the entire thing. So as to is that okay? Okay. All right. Mimesis is about representation. All right. Mythos is about the general, trajectory or flow of the story. Mimesis are those turning points, are those important moments, right? Again, hinalakorn. when let's say a relationship develop in between the characters, that can be a turning point, a moment, right? And so that's the point of mimesis. It points us to moments, right? Earlier, it was mentioned by, what's your name? Sorry? Art. It was mentioned by Art that he was engaged in social enterprising. And that was a particular moment for him because he taught to young people as well. Right? So those are crucial moments and we call them mimesis. Then there is catharsis. Now this is also an English word. Catharsis means release. And storytelling is a form of release. In many psychosocial advocacy groups, storytelling is a tool for interventions so that people will cope up with their situation. Okay? So we have plot, we have representations or moments, we have release, right? We have wisdom, phronesis. This is what we can translate as the moral of the story, right? What sorts of reflection, okay, do we develop out of stories? Okay, I engaged in this and that activity, but what is the ultimate, purpose of this activity? All right, how will it help me as a person? What sort of wisdom can I develop from there? And then finally, ethics, right? And that is in the word ethos. So the point is, what do we do now? Given that you have the wisdom, you were able to release something, identify some moments in your story, etc. Right? What will you do with it now? That's the point of ethics. It demands you to act on something. If you feel so strong about peace, for instance, as an advocacy, right? Then what are those exact activities that you're accomplishing, that you're doing, in line with that particular part? ได้นะครับเราจะเริ่มด้วยการมีภาพรวมก็คือ mythos ใช่ไหมครับจากนั้นภาพรวมของเราจะนำไปสู่ที่เรียกว่า mimesis ซึ่งตรงนี้ก็คือจุดเปลี่ยนอะไรสักอย่างที่จะนำคุณไปสู่เป้าหมายที่คุณต้องการอย่างเช่นในเรื่องของอาร์ตคือการที่มีคนชวนเขาไปทำ social enterprise นั่นก็คือจุดเปลี่ยนที่คือ mimesis ครับซึ่งจุดเปลี่ยนเนี้ยจะนำไปสู่สิ่งเรียกว่า catharsis มันคือความสามารถของคุณที่จะปลดเปลื้องอะไรสักอย่างในตัวคุณออกมาครับและนั่นจะนำไปสู่สิ่งเรียกว่า phronesis ครับซึ่งคือเป้าหมายสุดท้ายของคุณเวลาคุณทำอะไรเวลาคุณเล่าเรื่องคุณเริ่มได้ภาพรวมจุดเปลี่ยนแล้วก็สิ่งที่ปล่อยมาหลังจากนั้นแล้วคุณต้องมีจุดจบของคุณเป้าหมายสุดท้ายของคุณคืออะไรเมื่อมีสิ่งนั้นจะนำไปสู่สิ่งเรียกว่า ethos ครับซึ่งนั่นก็คือ
What is ethos again? yeah ซึ่งนั่นก็คือแอคชั่นครับคือการนำทั้งหมดเนี่ยมาสื่อสารกับมวลมนุษยชาติให้เขาเข้าใจในเรื่องราวของคุณครับซึ่งทวนอีกรอบนะครับไมโทสภาพรวมนำไปสู่มีเมสซิสคือจุดเปลี่ยนอะไรสักอย่างนำไปสู่ Catharsis คือความรู้สึกภายในที่จะปลดปล่อยออกมานำไปสู่ Pronesis ซึ่งก็คือจุดจบเป้าหมายของคุณที่คุณต้องการจะทำและนำไปสู่ ethos คือการกระทำที่จะสื่อสารเรื่องนี้ออกมาครับถ้าผมแต่ไม่เข้าใจทวงได้เลยนะครับ Other questions? Yeah. ขอบคุณอาร์ตครับความจริง Pronesis ตัวนี้แปลว่าข้อคิดครับซึ่งก็คือข้อคิดมันเหมือนจุดจบใช่ไหมครับผมที่ว่าข้อคิดมันจะมาตอนจบเลยครับก็คือมันเป็นเป้าหมายของคุณที่คุณอยากสื่อข้อคิดเนี้ยให้กับใครสักคนหรือสังคมได้รู้อะไรอย่าง Now I want to learn Thai. All right. Maybe I can skip some parts so that we can move to a different pace. But again, the point why we're emphasizing this at this part of our session is that youth movement cannot be understood without narratives or stories. FES Thailand has a story of its own. Your social enterprising art has a story of its own, and so are your groups. So you will have to develop stories from them, because only through stories can we create a sense of youth movement in politics. Without stories, there are nothing. In short. อย่างที่เขาบอกว่าเรื่องราวสำคัญเพราะว่าถ้าคุณต้องการให้สังคมเข้าใจคุณหรือคุณต้องการเคลื่อนไหวอะไรสิ่งที่สำคัญคือคุณต้องทำให้สังคมเข้าใจคุณให้ได้เข้าใจเรื่องราวของคุณเรื่องราวเบื้องหลังที่ทำให้คุณทำสิ่งที่คุณทำอยู่ถ้าคุณไม่สามารถสื่อเรื่องของคุณไปถึงสังคมได้แล้วอ่ะคุณมูฟเมนต์มันจะไม่สำเร็จครับเหมือนที่ทูมูฟเมนต์มีเรื่องราวอย่างเช่นองค์การ FES ที่เป็นสปอนเซอร์ให้เราครับก็มีเรื่องราวของเขาอาร์ตก็มีเรื่องราวของเขาที่ทำให้เขามีการเคลื่อนไหวแบบนี้ทุกเรื่องมีเรื่องราวแล้วควรจะสื่อเรื่องราวนี้ให้กับสังคมให้ได้เพื่อความสำเร็จของการเคลื่อนไหวครับ So just to give you a broad outline of what I will discuss, so it is my view that youth movement in politics is encountering serious challenges due to particular gaps, right? And these gaps to me are three, right? There's a generational gap, and when we say generational gap, we mean the differences between the older generation rather, and the younger ones, right? There is a narrative gap. So it follows the earlier discussion that we had about narratives, the importance of stories. And then finally, there's a democratic gap. I was reading your syllabus and there's a session on political order or something, yes. And then what I'm thinking is that we are, as young people, I'm still counting myself as one. I don't know if Captain would protest, but I'm still counting myself as a young people. But we are in a strategic position to address the democratic gap in our present time. So these three will be my main focus for my discussion, and it follows that particular thesis statement, that we are facing these three layered gaps in our present time. เขาบอกว่าสิ่งที่เป็นความท้าทายสำหรับการเคลื่อนไหวของกลุ่มเยาวชนนะครับคือสิ่งที่เรียกว่าช่องว่างครับช่องว่างนี้มีทั้งหมด3แบบแรกคือช่องว่างระหว่างรุ่นครับช่องว่างระหว่างรุ่นในที่หมายถึงเชิงอายุเลยครับคือผู้ใหญ่หรือคนแก่ๆคนรุ่นเก่ามักจะไม่เข้าใจในสิ่งที่คนรุ่นใหม่จะสื่อนั่นคือช่องว่างแรกช่องว่างที่2คือช่องว่างระหว่างเรื่องราวครับคือเรื่องราวที่คุณสื่อมันไปไม่ถึงคนที่ฟังคุณมันทำให้เขาไม่เข้าใจคุณว่าคุณต้องการอะไรเรื่องราวที่ช่องว่างที่3ครับคือช่องว่างเชิงประชาธิปไตยครับมันคือช่องว่างที่แบบเขาไม่อยากฟังคุณเขาคิดว่าเสียงคุณมันไม่มีความหมายมันทำให้เขาไม่ฟังคุณครับ I
I'll just skip the specifics because we will talk about this anyway. I'm more interested with the Q&A, the question and answer format as told by Big Bird a while back. So maybe I'll just end after an hour and then we can have a freewheeling discussion, perhaps. So I'll just skip this one. You can have my presentation, so no need for you to copy everything. I'll just leave it there. เขาบอกว่าเขาต้องการให้เซสชันนี้เป็นเชิงถามตอบมากกว่าซึ่งเดี๋ยวสไลด์เดี๋ยวเขาจะให้เพราะฉะนั้นไม่ต้องพยายามจดทุกอย่างก็ได้เขาอยากเน้นที่การถามตอบมากกว่าเขาจะรีบจบเพื่อให้เราได้ถามตอบกันครับ Okay, so let's have some. Thank you. Let's have some discussion. I'd like to know your baseline definition of the following ideas or concepts. First of all, youth. What does it mean to be youth or to be a young people or person? Can we have that discussion, Big Bird? Yeah. เริ่มด้วยการถกกันนิดหน่อยครับเขาอยากรู้ว่าเรานิยามคำพวกนี้ว่าอะไรครับคำว่าเยาวชนครับคุณนิยามเขาว่าเยาวชนว่าอะไรครับ Just ideas. What does it mean to be a young person? การเป็นเยาวชนมันคือยังไงครับ No ideas. Sorry? Under 30. Oh, okay. In terms of age, under 30, that's a good one. It's a technical definition by the United Nations. Anyone aged 15 to 30 belongs to that category youth. Right? But take note, that's just one definition. Other countries also have their own definitions of who should count or who should be considered as young person. I remember in Cambodia, I think it reaches up to close to 40s. So it really differs. No? But that's one technical way of putting it. You put an age limit or an age range. No? What else? What other ideas? Full of energy. I like that. Okay. We are, and I'm talking about psychology here. Typically, young people are seen as filled with enthusiasm, energy, adventurism. No? New things are coming to our lives, right? And so that characterize our being young. But else, what defines youth or young people? People who are not afraid of changes. I like that too. Alright, not afraid of changes. Why? Why are we not afraid of changes? Because, we're still young. We still have time to, if we fail, we can still pick up from the broken pieces or whatever. Yeah, exactly. It really depends. I mean, one person may be afraid of changes, another may be, totally adventurous, right? But I think the point is that we're at this stage in our life, right, when we are more embracing of new things. Technology, for instance, we're quickly adaptable to technology. Did you notice that? Right? I mean, you talk to your mother or your father about how they struggled with their phones. Right? It must be a tough time for people belonging to an earlier generation because they've seen the quickened pace of technological development. Just a decade ago, they were using telephones. And then there were cell phones. Now you have smartphones. And they get more complicated and more complicated by the year. Right? So I like to think that young people like you and I are adaptable. Right? Embracing of these new changes or challenges. สรุปให้นะครับคือคำตอบเขาถามว่าเยาวชนนิยามของเยาวชนคุณคืออะไรพี่แพลวตอบว่าคือคนที่อายุไม่เกิน30เขาบอกว่าในทางเทคนิคมันอาจจะใช่นั่นคือคำนิยามของเยาวชน
ที่ถูกนิยามโดย UN หรือสหประชาชาติครับคำตอบต่อมาที่ตอบจากพี่ป่านก็คือเต็มไปด้วยพลังงานและความกระตือรือร้นครับซึ่งคุณอโดนิสก็บอกว่าน่าสนใจเพราะว่าเยาวชนคือคนรุ่นใหม่ที่มีพลังและไฟพี่มายตอบว่าเยาวชนคือคนที่ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งคุณอโดนิสก็บอกว่าน่าสนใจเพราะเขาคิดว่าคีย์เวิร์ดอย่างหนึ่งของการเป็นเยาวชนครับคือเราสามารถปรับตัวได้เขายกตัวอย่างเช่นเรื่องเทคโนโลยีครับพวกเราสามารถปรับตัวให้เข้ากับอะไรก็ได้เทคโนโลยีที่มาในรุ่นของพวกเราแรกเริ่มมันเป็นโทรศัพท์แบบโทรศัพท์บ้านอะไรเงี้ยแล้วก็พอมันมี iPhone มีโทรศัพท์มือถือเข้ามาเราสามารถปรับตัวให้เข้ากับมันได้โดยที่ไม่ได้ยากลำบากลำบนเหมือนคนที่อยู่ต่างรุ่นเราที่ไม่ใช่เยาวชนครับ Next idea, movement. What comes to mind when we hear the word movement? คำต่อไปครับนิยามคำว่าการเคลื่อนไหวของคุณคืออะไรครับ Movement can be anything. Don't be shy. Movement. Changing position, exactly. I always begin with a description to that effect. You can explain it in scientific terms, right? In physics, we were told that there's movement if you move from point A to point B, right? Force may be present, right? But if it doesn't move, meaning to say there's no distance, then there's no movement, right? So movement would require a changing of position. That was very excellent. คำว่านิยามของการเคลื่อนไหวของพี่ฟ้านะครับพี่ฟ้าตอบว่ามันคือการเปลี่ยนตำแหน่งซึ่งเขาบอกว่าน่าสนใจใช่เราสามารถอธิบายด้วยเชิงวิทยาศาสตร์เลยด้วยคำเชิงวิทยาศาสตร์เพื่ออธิบายสังคมศาสตร์ได้ว่าการเคลื่อนไหวมันคือการเปลี่ยนตำแหน่ง A ไป B อะไรอย่างนี้ซึ่งบอกว่าสิ่งสำคัญของการเป็น movement คือมันมีระยะทางเกิดขึ้นซึ่งเมื่อไหร่ที่คุณมีระยะถ้าคุณไม่มีระยะทางเกิดขึ้นแปลว่าคุณไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรเลยเกมมีคำตอบครับ Others. Movement, anything. Sorry. To move your ideas. Yes, similar. That's a good one. You're moving your ideas. For instance, you will have a session on social campaigning, for example. That's a movement of idea from you, for instance, to, let's say, your friends or to other people. Yeah, so that's also a movement. ครับในความคิดของพี่นิวนะครับมันก็คือการเคลื่อนไหวไอเดียหรือเคลื่อนไหวความคิดครับอย่างเช่นในการกระทำบางอย่างในสังคมนะครับ movement มันก็คือการเคลื่อนความคิดหรือว่าการนำความคิดของจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งครับ What else? In my opinion, movement is some kind of act that you want to change something and make it better, and as a movement. Yes. There's a purpose to movements. Without purpose, probably there are no movements. Okay? Movements are bearers of particular social purpose. A movement may be interested in the welfare and rights of young people. Then we can call it a youth movement. Alright? A movement may be interested in changing the political landscape of a country. Right? Then we call it a political movement or a political party. Okay? So, in short, when we talk about movement, we also talk about a group of people. You cannot be a movement by just being yourself. I'll form my own movement. I'll name it Adonis movement. That cannot be. Right? In the same manner that when you talk about society, you do not just refer to each and every person comprising the society. You refer to it as a whole, as having members, as having participants within it. ครับผมก็เขาบอกว่าการ movement หรือการเคลื่อนไหวนะครับมันจะต้องเคลื่อนไหวด้วยเป้าหมายแล้วก็อย่างเช่นกลุ่มเยาวชนต้องการทำอะไรบางอย่างนั่นคือการเคลื่อนไหวของเยาวชนกลุ่มคนบางกลุ่มคนต้องการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนั่นเรียกว่าการเคลื่อนไหวทางการเมืองแต่ว่าการเคลื่อนไหวมันต้องเป็นการเคลื่อนไหวโดยกลุ่มคนที่ต้องการมาทำอะไรบางอย่าง
ไม่ใช่แค่คนคนเดียวอยากทำอะไร อันนั้นไม่ใช่ movement ครับแต่ movement มันก็คือการให้คนหลายๆ คนหรือกลุ่มคนเนี่ยออกมาเคลื่อนไหวเพื่อเปลี่ยนแปลงบางอย่างทางสังคมและสร้างความเปลี่ยนแปลงครับ How about politics? What's our idea of politics? นิยามต่อไปครับ การเมืองคืออะไรครับ It's about power. Power, very good. All right. What else? Sorry? Relationship of power. These are quite technical definitions, but I love it. You know, power is the ability to make someone do something, right? Which that someone would not otherwise do. So if you are able to exert that influence over a person, right, then you are holding some power with you, right? อย่างแรกคือทุกคนตอบมาว่าการเมืองมันคือเรื่องของอำนาจถูกไหมครับความสัมพันธ์ระหว่างอำนาจใครมีอำนาจใครต้องทำตามแต่ผมอะมองว่าการเมืองมันคือเรื่องของการไปสู่เป้าหมายการที่คนในสังคมอะเรามารวมกันแล้วมีคนคนหนึ่งพยายามทำอะไรสักอย่าง move สังคมให้ไปสู่เป้าหมายที่คนทั้งสังคมต้องการร่วมกันครับ So that's a good one. I like the discussion on power or politics. You seem to know your stuff about politics. Maybe it reflects also our knowledge of these concepts. If I am to describe your description of these concepts, we seem to have less to say about our being youth, right? And we have more interesting things to say about movement and politics, right? I agree with Big Bird earlier. You can think of politics in a variety of ways, as power itself, as relationship, as an entire system, right? And the purpose of my discussion for this morning is to understand basically that. How is the youth movement operating in politics? How are we existing within a political landscape? Alright? และที่ทุกคนพูดมาน่าสนใจมากเลยครับซึ่งเป้าหมายของเขาก็เช้านี้ก็คือทำความเข้าใจเมื่อ3คำนี้มารวมกันครับก็คือการเคลื่อนไหวของเยาวชนเชิงการเมืองครับนั่นคือเป้าหมายของเขาในเช้านี้ครับ Let's talk about the first part of this presentation, generational gap. Do you play Pokemon Go? Pokemon Go? มันโกไหมครับ No. I play that too. Alright. But here's one interesting cartoon or caricature. The young people furiously playing Pokemon Go. And while this person furiously googling poking mango. Okay. We're talking about generational gap. Okay, the difference of beliefs, ideas, fundamental knowledge about things, right? And it's happening, especially now, right? That, as I told you earlier, we're experiencing fast-paced technological developments, right? And that we ourselves, young people, cannot, adapt too quickly. I mean, I don't even know what the recent apps are. I just know that there are many apps, right? But it's important for us to recognize the problem, that there exists a gap, right? And these are the expressions or manifestations of gap. For instance, the term millennial has now been described as something derogatory, something bad. If you're a millennial, your age group, or our age group, I was told that millennials begin with 1984, up to 1990s. You were born 1990s, 97, 95, I assume. I was born 1986. So technically, per that definition, I'm still a millennial. But millennials are viewed negatively. Why?
Why is that? ครับปัญหาแรกของการเคลื่อนไหวของเยาวชนนะครับคือมันมีสิ่งที่เรียกว่าช่องว่างระหว่างรุ่นครับช่องว่างระหว่างรุ่นในที่นี้หมายถึงการที่คุณมีคุณค่าบางอย่าง คุณมีความเชื่อบางอย่างและวิถีชีวิตบางอย่างที่ไม่ตรงกันระหว่างรุ่นยกตัวอย่างเช่นมิลเลนเนียลนะครับคือคนที่เกิดในปี 1980 ถึง 1994 อะไรเงี้ยครับมันก็ถูกมองว่าเป็นคนที่ทำให้ประเทศถดถอยทำไมล่ะครับMaybe it is because it's like people age and we often like play with our phone or something like that, which is like we often view as too carefree, didn't have knowledge. That's interesting because I also tell my students that they're so focused with their phones. And so I have a no phone policy in my class because I was telling them that you need to, millennials like you and I, need to practice, exercise, focus. Otherwise, we will not be able to finish our tasks. Alright? So millennials are seen as, or millennial as a label is seen as derogatory or negative because we are more on our technologies. Alright? We lack focus. What if we use our phones to complete our tasks? To complete our tasks. That's a response to that. And that's a good one, in fact. Right? People would say that millennials are just, playing with their smartphones, right? Or spending, 5 hours in Facebook, right? But what if we're using social media or our digital technologies to good use? Would you want to translate that? โอเคครับก่อนอื่นมิลเลนเนียลผมเข้าใจถูกใช่ไหมว่ามิลเลนเนียลคือคนที่เกิด 1980 ถึง 1994 ถูกป่ะใช่ครับนั่นแหละเขาหมายคนที่เป็นเพราะฉะนั้นผมเข้าใจถูกก็คือแบมตอบว่าเขาคนรุ่นเนี้ยถูกมองว่าทำให้ผมสนใจเพราะเขามัวแต่เล่นมือถือและเขาดูเป็นคนที่กลวงอะไรเงี้ยครับเล่นมือถือแล้วพี่ไมค์ก็ question ว่าแล้วถ้าเกิดว่าการเล่นมือถือของเขาอะเล่นเพื่อทำงานล่ะเล่นเพื่อใช้อะไรที่เป็นประโยชน์ล่ะซึ่งคุณดอนิสบอกว่าใช่ไม่น่าสนใจเพราะว่าคนยุคนี้อาจจะไม่ได้ใช้มือถือกับอะไรที่ไร้สาระก็ได้เขาสามารถใช้มือถือเพื่อทำงานหรืออะไรที่มีประโยชน์ได้ครับ Alright. Another expression of generational gap is the distrust of many people today on movements. I also think that it's also a generational gap. When I talk to activists of an earlier generation, they would always complain about how disorganized young people like you and I on how we do things. Alright? And so they'd say that movements are not a thing anymore of this generation. Why? Because you can't organize yourselves. Right? So I think that's also partly generational. A point. Right? And then there's this recurring view. Earlier I asked about politics. Right? Okay. Now, there's a subjective view about politics being negative, being counterproductive, being about politicians in general. But I agree with your own definition of politics earlier. It's about relations. It's about building power. But to be more exact, building power for those who really need it. For those who are oppressed, perhaps. Right? But that's our progressive take on how politics should be. But among the common people, right, politics is viewed with distrust. Politics is viewed very negatively. And again, I think this is a generational expression. Before, people are so excited about politics, me casting vote. Right? Now, it's not the thing anymore. Elsewhere in the globe, voting percentages are dropping. Meaning to say there are less and less people voting every elections.
No? And that's a political trend that we're also facing right now. Okay, that's a good. Would you like to translate your question to the group? That's a good one. Why is politics? Why do I think that politics is seen as negative by people? ครับตัวอย่างอื่นของช่องว่างระหว่างวัยนะครับแต่ที่สองเช่นคนวัยอื่นอาจจะมองว่าการเคลื่อนไหวทางสังคมเป็นอะไรที่แบ่งแยกคนเป็นอะไรที่ทำให้เราทะเลาะกันเปล่าๆมันสื่อว่าคุณน่ะไม่ความสามารถที่จะเติมเต็มหน้าที่ของคุณได้จนทำให้คุณต้องมาเคลื่อนไหวหรืออย่างหนึ่งคือคนวัยอื่นอาจจะมองว่าการเมืองเป็นเรื่องเชิงลบพี่แบบเขาบอกว่าเขาเห็นด้วยกับคำนิยามเราให้ไปกับการเมืองแต่เขาบอกว่านั่นค่อนข้างเป็นคำนิยามของว่าการเมืองควรเป็นยังไงแต่ในความเป็นจริงคนหมู่มากครับมองว่าการเมืองเป็นเรื่องเชิงลบเป็นเรื่องที่เต็มไปด้วยความไม่ไว้ใจกันความเคลือบแคลงใจต่อกันมันทำให้พอเราพูดถึงการเมืองคนวัยอื่นจะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เชิงลบทีนี้ฟรองก์ก็เลยถามว่าครับผมถามว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยมองการเมืองว่าเป็นเชิงลบแล้วในบางครั้งนะครับคนฉลาดคนเก่งๆเนี่ยจะจบด้วยว่าเราจะไม่ยุ่งกับการเมืองนะมันไม่โอเคประมาณนี้ครับ Okay. I think this also explains the rise of many populist leaders around the world now. Trump, Putin, our own Duterte, Erdogan in Turkey, everywhere, right? People felt it's probably that people felt that politics as done by an earlier generation, does not respond to their needs. Right? And so this recent tide of illiberal leaders, I'd call them illiberal leaders, the likes of Trump, can be attributed to the people's sense of hopelessness on politics. And so they put anyone there. Never mind the competency. Never mind the political know-how. Never mind the experience or lack of it. Right? It's basically a vote of revenge against previous politicians who have failed them. And that's very real, especially for my own country. It's a revenge against elite governance. And so they put up someone from the margins, Duterte. But then Duterte is a human rights violator. Right? So that presents a huge problem, a democratic gap, in fact, in the Philippine case. Art, are you trying to raise your hand? Do you want me to translate ให้แบบนะโอเคก็คือคุณอโดนิสบอกว่าคำถามฟ้องน่าสนใจว่าทำไมการเมืองถึงถูกมองเป็นเรื่องเชิงลบเขาตอบว่าเนี่ยแนวคิดนี้แหละทำให้เกิดสิ่งเรียกว่านักประชานิยมทั่วโลกอย่างเช่นทรัมป์ใน US ดูเตอร์เต้ในฟิลิปปินส์เขารู้สึกว่าที่การเมืองถูกมองเป็นเรื่องลบเพราะคนส่วนใหญ่รู้สึกว่านักการเมืองไม่สามารถเติมเต็มความต้องการเขาได้ไม่ตอบโจทย์เขาในเรื่องอะไรก็ตามสิ่งเนี้ยมันนำไปสู่การที่เขารู้สึกว่าเขาอยากเอาใครขึ้นไปก็ได้อะที่เขาอยากเอาไปขึ้นไปก็ได้พวกคนจากชายขอบเพื่อแก้แค้นนักการเมืองก่อนหน้าที่ไม่สามารถเติมเต็มความต้องการของเขาได้ในระบบประชาธิปไตยซึ่งนี่มันก็จะโยงเกี่ยวกับช่องว่างเชิงประชาธิปไตยอีกรอบครับ Partly of why they will like millennials as bad is that the millennials are trying to change something that the older generation think that they have already make it like very good for them, and that because they are not youths, so they did not want to adapt themselves to the new rules that the millennials are building. That's a tough question. Okay, the future that the millennials will create is something that we can discuss, right? We can imagine, we can definitely create, right?
but it is not something that we can, experience at the moment. What we're seeing is the snowballing of political failures from earlier generations up to our present time. In short, we're carrying the burden of their political failures. Right? And this is the epitome of that political failure. We've elected the likes of these leaders. Right? But certainly, I'd like to believe that millennials can reverse that situation, can create a radically different future, apart from this one that we're having right now. คือที่ผู้ใหญ่หลายคนอาจจะมองว่ารุ่นของพวกเราเป็นปัญหาเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเราพยายามไปเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เขาคิดว่าดีอยู่แล้วด้วยหรือเปล่าคือเหมือนแบบกฎระเบียบต่างๆที่เขาตั้งมาก่อนนั้นเขาคิดว่ามันดีอยู่แล้วเขาก็อยู่ได้แล้วพอเรามาพยายามเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแล้วเขาไม่อยากจะปรับตัวเข้าหากับกฎใหม่ๆที่เราเป็นคนตั้งขึ้นด้วยหรือเปล่าซึ่งคุณอโดนิสก็บอกว่าเขาบอกว่าจริงๆโอเคเขาพูดประมาณว่าหลักๆก็คือสิ่งหนึ่งที่เราแบกรับมาเขาอยากให้มองว่าสิ่งที่เราแบกรับมามันคือเรื่องของความผิดพลาดทางการเมืองจากรุ่นก่อนๆอ่ะมันเหมือนมันมารวมกันอยู่ที่ตรงรุ่นเราแล้วเขาเชื่อว่าเขาคิดว่าคืออนาคตจะเป็นไงเขาไม่รู้หรอกแต่ว่าเขาคิดว่ารุ่นของเราแบบมิลเลนเนียลน่าจะช่วยกันแก้ปัญหาตรงนี้ด้วยเขาเรียกว่าอะไรอย่างสันติหรออย่างมีเหตุผลที่สุดประมาณนี้จับใจมากครับ Thank you, Art. I need to have a group of translators. Okay. Now, I'm skipping through the other slides, but let me go to my point about generational gap needs to be addressed as a problem, but any mechanism or way of addressing that problem will have to come from something, right? And this is my something, right? As an academic, I usually look at issues according to their disciplinary lens. So when I asked the question earlier, what makes us young people, right? My knee-jerk reaction is to look at, literature on young people. And this is what I found out. There's not much written about young people. There are many criticisms about us, about how we do things, right? But there are very few studies on how we actually think, on how we actually feel, on how we actually do things, right? And so I was telling myself, okay, I'll settle with what's already provided in the literature. I need to come from something, right? And this is what I found out. Psychological, right? In developmental psychology, being young or being youth would mean a particular stage that isn't mature. Alright, so psychology calls you that. You're immature. We are immature, right? But it's something related to personal growth. You're moving away from adolescent stage, right? In fact, adolescents are typically placed as also part of young people in some literature. As I said earlier, adventurism, okay, is also described as a psychological characteristic of our group, of our age. This is interesting, sociological, right? You see the difference. Psychology is very individualistic. Sociology is more, of course, looking at the individual as part of the whole. All right. Being young, according to sociology literature, means being in a state of transition. You're not there, but you're also not there. You're transitioning, right? You're nowhere, in short, right? So you see, even academic literature
points to a very problematic picture of young people. Right? This one has something to do with political science. So not mature enough, still in the transitional phase, not yet an adult, therefore, no place in the political. Do you experience that too? People telling you not to give any political commentaries because you're still young. We all have that, right? Okay? Yeah, I think everyone can relate to that. For instance, your parents will tell you, don't make a comment out of it because you don't know what you're saying. ครับก็คือตอนเนี้ยเราจะมาดูสาเหตุที่ทำให้เกิดช่องว่างระหว่างรุ่นนะครับเพราะช่องว่างระหว่างรุ่นมันไม่ได้เป็นอะไรที่ผุดจู่ๆผุดขึ้นมาจากดินครับมันต้องมีสาเหตุของมันและชาร์ตนี้ก็คือสาเหตุที่เขาวิเคราะห์มาว่าน่าจะเป็นเพราะอะไรเชิงแรกนะครับคือเชิงจิตวิทยาเขามองว่าพวกเรากำลังอยู่ในช่วงวัยที่กำลังเปลี่ยนผ่านเหมือนเรายังไม่ได้เป็นผู้ใหญ่เต็มตัวมันทำให้เรามีอะไรบางอย่างเชิงจิตวิทยาที่ต่างจากผู้ใหญ่เหตุผลที่สองคือเหตุผลเชิงสังคมวิทยาครับคือพวกเราเหมือนพ้นจากวัยเด็กแล้วแต่พวกเราก็ยังไม่ไปถึงวัยผู้ใหญ่เราอยู่ตรงกลางระหว่างช่องว่างของวัยมันทำให้ผู้ใหญ่บอกว่าพวกเธอยังไม่มีสิทธิ์ที่จะมีเสียงประชาธิปไตยเพราะแต่เป็นเรื่องของผู้ใหญ่มันทำให้เรามีส่วนร่วมไม่ได้เต็มที่ทางการเมืองครับ My disciplinary base, history and philosophy. So it relates to sociological. When you say non-discursive, incapable of giving any meaningful comment. Alright? Of course, you'll not find this in actual philosophical literature. You'll just sense it because most philosophers are always very adult male. Right? You have this image of philosophy. Aristotle, Plato, Heidegger, Kant, Hegel, all old man, like male. Right? But that's the thing, because philosophy is trying to shake its foundation in recent time. So women, for instance, are very much involved in philosophy. It is not recent time, actually. It's as far as the 19th century period, or 1800s. But we have yet to see a group of engaging philosophers. I think there were instances in the past. But the point is that typically you don't see young people asking the bigger questions. What I like about philosophy is that it asks the bigger questions. It tells you to look at the forests rather than the trees. In history, it's the reverse. We're forced to look at the trees and then see the forest afterwards. In philosophy, it's the forest, a bird's eye view. So, another point, young people do have an ambiguous moral disposition. You cannot decide for yourselves, in short. Right? Now, this is interesting for history, and this is my main discipline. Young people are seen as inert forces. When we say inert forces, they are capable of changing the society, right? But only during very critical moments, right? So inert, right? It's in deep slumber and wakes up whenever it pleases to do, the waking up, right? So that's what we mean by inert forces. Typically as well, when we talk about young people in history, we talk about generations. There's an entire literature on Generation X, Y, Z, Millennial, etc. Alright? And this has been a topic of discussion for both sociology and history. How to define young people. And this is quite frustrating, especially in recent contexts, because there's not much work that upgrades all these knowledge that we have about young people. So that's my first challenge to all of you. Right? To contribute to an understanding of ourselves as a group.
right? Because at the moment there seems to be a dearth of literature, right? Big Bird. ฮัลโหลเหตุผลที่3นะครับคือเหตุผลเชิงปรัชญาครับผู้คนอ่ะมักจะมองว่าแบบวัยรุ่นอ่ะถามคำถามอะไรดีๆไม่ได้หรอกเรื่องปรัชญาเรื่องการตั้งคำถามดีๆจะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เหมือนที่คนมักจะมองว่าถ้าพูดถึงนักปรัชญามันต้องเป็นคนแก่ผมขาวอะไรเงี้ยครับเสมอมาผู้ชายด้วยนะมันทำให้คนอ่ะรู้สึกว่าคนที่เป็นวัยรุ่นคนที่เป็นเด็กอ่ะจะไม่คิดอะไรเชิงปรัชญาตั้งคำถามดีๆไม่ได้หรอกเหตุผลต่อไปก็คือเหตุผลเชิงประวัติศาสตร์ครับเพราะว่ามันมีแรงเฉื่อยมาก็คือความเคยชินที่ผ่านมาเรื่อยๆทำให้คนรู้สึกว่าตอนนี้มันจะดีอยู่แล้วหรืออย่างนึงคือเหตุการณ์ในอดีตนะครับถูกตีความไปหลายๆแบบมันทำให้เกิดช่องว่างนี้ขึ้นครับ Okay. So as I said, there's a need to study today's young people, right? Recent literature, if there are any, no, the very few more recent literature would take our group as, you know, as a generalized group, right? So all millennials are like this. I don't want that to be a main description, you know, of our group, right? Especially if the studies are not, you know, scientific or empirical, right? So we need to see the fine nuances, right, of each and every group of young people. For instance, I like to think that young Malaysians, because I studied in Malaysia, young Malaysians are different from young Thais, or young Filipinos, come to that, or young Americans, or young Europeans. They do have different preoccupations, right? So perhaps that can be a challenge to all of you. To think of how will you study your own group, your own movement, your own generation, right? Movements and politics will have to adjust from that study about young people in the sense that movements and politics at the core would require new members, new players, or new participants. And where will they get that? From us, from our generation, from the young people. This is what Art was talking about earlier, in a sense. We will all inherit the system, whether we like it or not. Right? And so we will have to be prepared. Right? And one such preparation is to understand first. We cannot, you know, just act blindly. We need to study. This is not just an academic bias of mine as a teacher, right? But a reality among activists. That before you start moving, before you start acting, okay, you need to have your proper set of tools, of instruments, of concepts. And that's what's good about this School of Tomorrow that you're having, because you're being introduced with concepts, with tools for engagement and participation. Okay, so I think that's just my point, right? That there's no escaping this particular political work, if I may call it that, understanding ourselves so that we can effect changes to the society. Yes, ma'am. I will say the question in Thai first, so I don't understand. Thank you, please. จะรู้ว่าทำไมทุกคนแบบจะรู้อยู่แล้วว่าต้องทำอะไรแบบรู้อยู่แล้วมีสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงแต่ว่ามันก็ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบเรารู้อยู่แล้วว่าการเมืองไม่ดีการศึกษาไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วเราก็พูดกันอยู่นั่นแหละว่าเยาวชนมีพลังอะไรเงี้ยแต่เราไม่เห็นอะไรที่มันแบบทำไมมันถึงไม่เปลี่ยนแปลงได้ So I ask we all know that our society needs to change. Like we all
Again, a difficult question. Right. Perhaps I tie it to my response to Art earlier. And my response is that we will still have to see the fruits of our labor now. Change, as they always say, this is a cliche now, I think. Change does not happen overnight. So if we start doing peace advocacy work or social enterprising or all your other advocacy or commitments, we will see its effect, I don't know, 10, 20 years, maybe not at all. I'm not being pessimist, but that's reality, right? But it pays to do something rather than do nothing at all. I'd like to believe. Yeah? And so, yeah, we will have to see the future. I can use my tarot cards to help you with that. Ma'am is raising her hand. Yeah. Yes. คืออยากรู้ว่าในประเทศไทยเนี่ยมันก็จะมีความคิดที่ว่าเด็กเป็นอนาคตของชาติใช่ปะแต่เมื่อเราโตมาเป็นยูทอะเป็นเยาวชนอะทำไมเราไม่ใช่อนาคตของชาติแล้วอะมันเหมือนแบบมันโคตรจะไอรอนี่อะที่แบบรู้สึกว่าผู้ใหญ่จะฟังเด็กเพราะเด็กอะเพียวแต่พอเราได้รับการศึกษาทำไมแบบมันก็กลายเป็นว่าแบบเราไม่ใช่เด็กแล้วเขาไม่ฟังเราอะไรอย่างเงี้ยโอเค I think we have discord is that children are future of country, right? I think when once we are child, but when we have our education, we go to be a youth, people, but or people don't listen to us. I think it's very ironic. Yes, I want to ask you why. Yes, I think it's ironic. Yeah, that's also my question. When I sleep at night, that's also one of my questions. But kidding aside, I agree with ma'am. Certainly, there's how do you call this? Lip service is the term. How do you translate that? Lip service. It's like you're trying to say in very beautiful words that you are the future of, let's say, this country or this world. But in reality, they don't listen to you. They don't give you tasks befitting your competency as a people, etc. So that's lip service to me. That's quite rhetorical. Why is that a description? Why is that happening? I think it has something to do with what I've shown you earlier about our existing knowledge about young people, right? And not just movements and politics need to upgrade. The academic community also has to upgrade its archaic, very old modes of thought. I mean, these are, for instance, let me just go back to that previous slide. Yeah. These are, most of these works, for instance, in sociology, are dated 1950s, 1960s. History, 60s as well. Philosophy, that's fairly recent. But what I'm saying is that the point of view of people looking at the young people, right? The point of view of that earlier generation is informed by how they studied us. So in short, we need to study ourselves. We need to assert our stories. Remember earlier, I started with the need to assert our narratives, to assert our stories. Because otherwise, the same cycle would continue. That we will be judged by their standards and that we will be trapped in that vicious cycle. You were raising your hand? Yeah, I try to answer my question that I think the youth people didn't actually have power. We have just energy. So
another physics. Yeah, I like it. For example, well, when you in school, you want to share something in school, you have to ask your teacher first. Even you are student council, Yes. even you are, you know, the chief of the student, but when the teacher says no, it's still no. Oh my. Yeah. No, but what you say, you have a power. No, I think that is the energy. Yes. So when we try to do something that the another generation didn't agree with us, they will say, no, you have to start it first. I will give you a no way. And this is the best way. Get your diploma first. All right. Yeah, I get that. So we didn't have power. Actually. Yeah. That is the first point. Just that. We didn't have power. Big Bird would like to โอเคเพื่อสรุปช่วงใหญ่ที่ผ่านมานะครับคือตอนนี้บอกว่าสิ่งที่เราขาดไปอ่ะคือเราขาดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องเยาวชนคือเราไม่มีข้อมูลอะไรเลยที่จะมาใช้พัฒนาพวกนี้อย่างข้อมูลที่เขาโชว์อ่ะมันค่อนเก่าแล้วเขาบอกว่าในการที่คุณจะทำให้สำเร็จอ่ะคุณต้องเข้าใจเรื่องยาวก่อนเข้าใจเรื่องในแต่ละสังคมเราคือใครเราทำอะไรเราทำไปทำไมซึ่งเขาบอกว่าตรงเนี้ยถ้าเราไม่ทำความเข้าใจอ่ะเราไม่มีทางลบช่องว่างระหว่างวัยได้นอกจากนี้เราต้องปรับตัวการเคลื่อนไหวเนี่ยครับต้องปรับให้เข้ากับระบบการเมืองเสมอเพื่อให้ตามทันและกันแล้วคุณต้องเข้าใจจริงๆว่าเราคือใครเราต้องการอะไรและระบบการเมืองอ่ะปัญหามันคืออะไรถ้าเราขาดความเข้าใจแล้วอ่ะเราสามารถลบช่องว่างนี้ได้ยากมากเลยครับฝ่ายไหนเป็นฝ่ายที่ต้องทำความเข้าใจสองฝ่ายมันเป็นหน้าที่ของเราที่เราต้องสื่อเรื่องราวของเราอ่ะให้เขาเข้าใจเอาให้เขาเข้าใจเราเคลียร์ว่าเราคือใครเราต้องการอะไรในขณะเดียวกันมันก็เป็นภาระหรือหน้าที่เขาเหมือนกันที่ควรจะเข้าใจเราในเรื่องราวที่เราเล่าออกไปแล้วเราก็ควรจะเข้าใจกันด้วยว่าอะไรที่ทำให้เขามีความคิดอย่างนั้นยังติดอยู่กับดักความคิดแบบนั้นเสมอมา I'd like to answer very quickly because I'm a teacher and I can relate with what he said. And it puts me in a very difficult position. Yeah, of course. This is how I teach, by the way. I want to listen to my students, and as much as possible, I want to meet halfway. You telling me what your thoughts are, me telling you what, how your thoughts can be improved. I think that's a good way of putting it. You know. But sadly, it's not, it's not the typical approach. Teachers would just, talk and talk for the entire session. And I don't blame them for that because they're part of a generation of schooling that does that. I mean, I'm part of that. I was a student of that generation. Whatever they say, you just copy. Whatever they say, you just copy. You're not allowed to speak. You're not allowed to talk. I think that has to change. Alright? But don't also think of it this way. That a class should just be about you, the students. Okay? I think that a class has to be an interaction. It has to be defined as such. A relationship between the teacher, the mentor, and the students. Right? Rather than who's more powerful, who's not. Right? It has to be the quality of discussion, the quality of relationship between the teacher and the students. Right? So going back to my point, if movements and politics need to upgrade its sense of young people, I agree. So does the academy. Right? โอเคคือเหมือนพี่จิ๊บพูดมาว่าเราจริงๆเราไม่ได้มีพลังอะไรหรอกเรามีแค่พลังงานที่จะสื่อไปเพราะเหมือนแบบเวลาเราทำอะไรอ่ะผู้อยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งคิดอย่าเพิ่งทำเรียนก่อนอะไรอย่างงี้คุณอนิสตอบว่าหรือเปล่าหรือตอบว่าใช่เขาอะมองว่านี่เป็นปัญหาเหมือนกันในฐานะที่เขาเป็นครูอะเขาพยายามจะพบกันครึ่งทางกับนักเรียนซึ่งเขาก็บอกว่าจริงๆเรื่องเนี้ยการที่ผู้ใหญ่ไม่รับฟังเราอะมันก็ช่วยเขามันก็ไปถูกกับสมดเพราะมันคือวิธีที่เขาได้รับการสอนมาอย่างนี้จริงๆจากรุ่นเขาเป็นรุ่นที่แบบครูพูดโจทย์ครูพูดฟังซึ่งมันทำให้อันเนี้ยมันยังติดอยู่กับเขาเรื่อยมาเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าห้องเรียนที่ดีอะควรจะแบบมีอินเทอร์แอคชั่นมีการระหว่างกันควรจะเป็นเรื่องของผู้เรียนในเรื่องที่ผู้เรียนสนใจจริงๆนั่นถึงจะเป็นคลาสที่มีประโยชน์
มีประสิทธิภาพครับ ครับก็บอกภาษาไทยก่อนเนาะผมจะถามว่ามันเกี่ยวกันไหมว่าในระบบของสังคมปัจจุบัน โดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเราเคารพใครเพราะว่าอายุมากกว่าที่ว่าเราเคารพใครเพราะว่าความสามารถที่เขาเป็นจริงๆและนั่นเป็นสาเหตุของรากฐานของปัญหาเราควรจะแก้ยังไงไหมครับ Okay, I want to ask you in your opinion. In almost of Southeast Asia, I don't know in other countries, but in Thailand, we respect author by the age, not their real ability. Yes. Yeah, and how does this make to the problem and the structural problem that we have today? Okay. Again, these are cultural differences. In the Philippines, I think it's the same. I'd say it's the same. We also value the age of the person regardless of his or her actual, skill or competency. And I think there are good reasons for it. There are good reasons for it. I mean, they may not have studied, alright, for instance, but they have acquired experience. And so, if you guys want to be listened to, alright, you need to also think about how to listen to them. Alright, it's a two-way street. Alright, but I agree. Alright, that the older generation needs to lower its guard, their guards, when dealing with young people, to give you more voices for dialogue. Right? Because it will be to their disadvantage if it's just them talking all the time. I mean, there's no enrichment of ideas. The thing about discussions like this is that we are able to put together thoughts. This is what I enjoy about teaching. That's why I stayed with the teaching profession for 10 years now. Alright? Because I like talking to young people. I like talking about the future, right? Although I teach history. That's what I'm telling my students. I view history very uniquely. Alright? I'm more interested with the present and the future rather than the past. Although the past is my basis for talking about the present and the future. Right? And so, going back to my main point, right? Discussions, deliberations like this allow for an enrichment of ideas. So if we want to be listened to, as I said, we need to be able to develop that same attitude as well. That we are able to listen to others. Even if they're older or whatever. Right? ครับ ก็คือฟ้องถามว่า ฟ้องถามว่า คือมันเป็นเรื่องของ เพราะว่าวัฒนธรรมเรามีวัฒนธรรมที่แบบให้ค่าอายุมากกว่าความสามารถใช่ไหม เขาบอกคุณอโดนิสตอบว่าใช่ และในฟิลิปปินส์ก็เป็นเหมือนกัน แต่คุณอโดนิสเติมว่าถ้าคุณอยากให้เขาฟังคุณอ่ะ คุณก็ควรจะฟังเขาเหมือนกัน เขามองว่าการศึกษาที่ดีอ่ะ มันคือการแลกเปลี่ยนความคิดกัน และปัญหาของการที่เราถืออายุมากกว่าความสามารถอ่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือคนสอนอ่ะหยุดการเรียนรู้ทางปัญญาหยุดฟังความคิดใหม่ๆมาทำให้มีแต่ไอเดียของเขาอยู่ในหัวแล้วไม่รับไอเดียอะไรใหม่ๆเลยคุณโดนี้บอกว่าเขาไม่ต้องการอย่างนั้นเพราะสิ่งที่เขาหลงไหลอ่ะคือการแลกเปลี่ยนไอเดียกับคนรุ่นใหม่แบบนี้ครับ Feel like I'm stressing Big Bird for the translations. Let's give him a hand. Thank you, Big Bird. I really hope I can deliver this lecture in Thai so that I can capture your thoughts as well. But unfortunately, we're also limited by our competency. See, we're all limited in each and every way. Right? And so that's where dialogue, discussion comes in. We fill out the inadequacies of other people. So I'm more interested in deliberations. Later on, I will show you a slide, a PowerPoint slide to that effect. Deliberations, discussions, discourses. Anyways, okay, just to wrap up this part, okay, things are not all, negative or bleak when you talk about today's youth
movement in politics. There are obvious changes with the way things have been rolling for the past decade or so. For instance, you see now the young people as generally adaptive to developments in technology. I'd like to believe that young people are engaged, especially in social media. So that is something, this one has something to do with this one. Right? So the view that young people are not, are apathetic, indifferent, I don't think that holds true anymore. Especially in this recent time or in this present context. In terms of movements, right? There's a particular session on movements, right? I read that in the program, so I will not preempt the discussion. But old social movements tend to be political. New social movements, NSM, they're called, are more focused on the other concerns of social life. So they're still concerned about political, but they're also interested with the environmental. Some are interested with women or the LGBTQI. Some are interested with indigenous cultures, religious diversity, right? Some are concerned, and by the way, this is a characteristic of our generation too. Some are very much concerned with mental health. There's a spike, and it's happening everywhere, from South Korea to the United States. There's a spike in suicide, depression rate, etc. And we are still not able to explain adequately why these things happen. I mean, in my own university, there are many cases that I know of. And even in politics, okay, and this is quite interesting. Political science will tell you this now. Before, when you talk about politics, you talk about the government. Right? But things have been changing. For instance, modern politics would also talk about movements. So this one is already part. But there's also what you call the postmodern turn in politics. Right? And the postmodern turn in politics emphasizes the individual. You as a political agent. You putting a hashtag in your tweet. Right? And contributing to that larger discourse about politics. Okay? So what, again, I'm trying to say is that not everything is negative in the so-called youth movement in politics. There are changes. And what's so unique about our situation is that we are in that fleeting moment. We are riding alongside all these developments, not just in technology, but also in how movements are organized these days, and how politics is conducted over the recent years. Okay, so I get your sense of confusion. That's my point. All right, because the time, really, our period is really a confusing one. It's really a confusing one. Okay, can you say that? คือปัจจัยความแตกต่างนะครับในที่นี้เขาแบ่งออกเป็น3อย่างก็คือเชิงเกี่ยวกับเยาวชนเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวและเกี่ยวกับการเมืองเชิงเยาวชนนั่นคือรุ่นเราอ่ะเป็นรุ่นที่ถูกขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและการขับเคลื่อนทำให้เราใช้โซเชียลมีเดียและนั่นทำให้เรามีส่วนร่วมทางการเมืองผ่านโซเชียลมีเดียมากกว่าพวกผู้ใหญ่อย่างที่2คือเรื่องของเชิงการเคลื่อนไหวคือการเคลื่อนไหวยุคเก่าๆจะเป็นการเคลื่อนไหวเชิงการเมืองเพื่อเรียกร้องอะไรสักอย่างทางการเมืองแต่การเคลื่อนไหวในยุคปัจจุบันในยุคใหม่ครับจะเป็นเรื่องการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเพศการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับวัฒนธรรมหรือการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับสุขภาพจิตอะไรเงี้ยซึ่งมาต่างกันอย่างสุดท้ายก็คือเชิงการเมืองนะครับการเมืองยุคเดิมมักจะมองว่าการเมืองเป็นเรื่องของรัฐการเมืองแต่ว่าเปลี่ยนมายุคใหม่การเมืองค่อนข้างจะเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวในเรื่องต่างๆเพิ่มขึ้นมาและการเมืองหลังยุคใหม่นะครับจะมองเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลว่าบุคคลต้องการอะไรฮะใช่ปัจเจกเป็นตัวการโฟกัสที่ปัจเจกมากกว่าต่างจากยุคก่อนที่จะโฟกัสเรื่องของรัฐเรื่องของการเคลื่อนไหวอะไรอย่างนี้ครับweaken my pace, alright? I'll just, the
we're done with narrative, so I'll just skip this one. Yes. About the individual movement, what does it mean? Oh, that one. Okay. This one. All right. Yeah. This is still debatable. I mean, not all political scientists are in agreement. I mean, who among you here are social science, like graduates or students? I count 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Whenever we use the word postmodern, it's kind of, disturbing. Alright? Because when you say postmodern, you're negating, established truths. That's why the word post-truth, for instance, post-truth, is a manifestation of postmodernism. You cannot believe anything anymore. That's basically what postmodernism does as a thought. But then that's just the negative view of postmodern. The other perspective of postmodernism that is positive has something to do with empowering people to generate their own stories, alright, to create their own political expressions, right? So that's what's meant by individualizing politics or postmodern politics, if you'd like to call it that. It's politics to the individual level. It's not a movement per se, right? But possibly, right, if it gathers, a mass following. You have these days what you call social media influencer, right? People whose tweets are retweeted 1,000 times, for instance, right? If for instance, you can muster that status of social media influencer, then you're a good example of someone doing politics at that level, at that very individualized level of postmodern politics. There's not much literature still about it, but there are certainly discussions going on about how to characterize politics now. Alright, it's not movement-based according to other scholars. It's not movement-based anymore. It's individual-based. You have a view about the minister of, let's say, this particular ministry. You post it in Facebook. You're an instant political commentator. You don't need to be powerful. You just need a good internet connection. Right? You're already in politics. You get that? So that's the interesting. I'd say interesting. I'm not totally embracing of that. That's empowering. Right? That's empowering. You can comment. Right? But it comes to a point when, you'll have to... I go with my preference. Movements. You'll have to organize still. Alright? A tweet will not change the world. That's what I'm saying. A post in Facebook will not, create social justice. Alright? But social movement can. It may start with a tweet. It may start with individualized politics. But it cannot substitute for a movement, I think. I hope I answered that, and it's quite lengthy. Sorry again, It's a Big Bird.คืออัลฟาถามว่าแบบหลังยุคใหม่ที่เป็นการเมืองเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลคือยังไงเขาตอบว่าอันที่จริงอันเนี้ยมันยังเป็นอะไรที่ยังถกเถียงกันอยู่ว่าจริงการเมืองแบบปัจเจกบุคคลคืออะไรบางคนบอกมันคือการที่แบบคุณอยากเชื่ออะไรคุณเชื่อคุณไม่ต้องเชื่อทุกอย่างก็ได้คุณเลือกเชื่อการเมืองเป็นเรื่องของคุณเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตัวคุณใช่ยอมแล้วในเมืองแล้วใช่แต่ว่าในขณะเดียวกันการที่คุณเป็นคนเดียวคุณยังไม่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้คือทวิตอันเดียวหรือเฟซอันเดียวมันยังสร้างการเปลี่ยนแปล
ใช่ก็คือคุณโนนิสบอกว่าต่อให้การเมืองเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลแต่เขายังคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเปลี่ยนแปลงอ่ะมันคือการเคลื่อนไหวที่เป็นเชิงสังคมเพราะว่าคนคนเดียวเปลี่ยนอะไรไม่ได้สุดท้ายแล้วอ่ะถ้าคุณจะสร้างความยุติธรรมในสังคมคุณต้องใช้คนหมู่มากในการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง Okay. Now, as I said, I'll quicken a little bit. This is getting interesting because you're throwing in very good questions, and these are the kinds of questions that I'd like to entertain as well when we conclude later on. Narrative gap, just very brief on this. Remember when I told you about us making our own stories? That's the point of narrative gap. Addressing the narrative gap. I see it as a potential solution to generational gap. We need to be able to explain ourselves to, let's say, the older generations or to our fellow young people. You were asking earlier about, is it the same with other Southeast Asian countries or the Philippines? Our Thai culture on respecting the person via his or her age. And I was just thinking that, yeah, we can probably foster a conversation on that. Alright? On what our commonalities are, what our shared experiences are, alright, and how our experiences differ as well from one another. So that's the point of trying to address the so-called narrative gap. Now, in relation to young people movement in politics, this is my question. Why are young people not in history? Did you notice that? It's very rare that you see history books. I hope you do read history. History is fun. Why the young people are absent na in the annals of history? Na? And there's a particular implication to it. There was one question earlier. I think that's from mine. Na? And the question was that, what's the question again? Oh no, that's your question. Why is the elder generation or the older generation rather treating us this way? And my brief response is that it's because that's what they know about us. And this is the response as well to the second question. There's an implication to the erasure of young people in history. Alright? We tend to be viewed as incapable agents of change. And then my last question here, how do we integrate them back? Again, the point is to address the narrative gap, to create stories, to develop our own mimesis, what are those again? Mythos, catharsis, etc. Okay? You know what this is? I thought you were gonna respond with the French people celebrating the World Cup win. Okay, but yeah, I haven't read of a history material. Of course, I'm not exhaustive when I say this statement, but I have yet to read a narrative that emphasizes the being young of the participants of the French Revolution. Alright, so what I'm giving you here now are just examples of narratives that extol our position in history. That before we have done this and that. Okay, I'm gonna pause there so that Big Bird can translate that. That's the point of this particular series about narrative gap. We need to be able to look back in the past and find our sources of inspiration so that we can say, the youth movement exists in politics, and we have this and that example. ครับอย่างที่สองก็คือช่องว่างเชิงเรื่องราวนะครับช่องว่างเชิงเรื่องราวคือพูดถึงอะไรกันที่คุณสื่อเรื่องเล่าเรื่องแล้วมันไปไม่ถึงเขาซึ่งนิยมกับที่พี่จี๊ฟถามว่าแบบว่าเวลาเราพูดอะไรเราจะเคลื่อนไหวอะไรคนชอบบอกว่าคุณเป็นเด็กคุณเรียนไปก่อนเหตุผลที่ผู้ใหญ่คิดอย่างนั้นเพราะว่ามันเกิดจาก narrative gap ครับคือเขามองว่าตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา
เยาวชนเด็กอะไรเงี้ยไม่เคยมีส่วนร่วมทางการเมืองไม่ได้มีผลอะไรต่อการเมืองมากคุณไม่จำเป็นมันคือช่องว่างระหว่างเรื่องราวที่เกิดขึ้นและกลายเป็นช่องว่างที่ทำให้คุณเคลื่อนไหวได้ยากขึ้นแต่ทั้งนี้เขาก็ยกตัวอย่างว่ามันมีนะการที่เยาวชนมาเคลื่อนไหวในอดีตในที่นี้ยกตัวอย่างเรื่อง French Revolution นะครับซึ่งภาพนี้มาจากหนังเรื่องเลมิเซครับที่เป็นเรื่องของเด็กกลุ่มหนึ่งเยาวชนกลุ่มหนึ่งที่ออกมาเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องการปฏิวัติให้ฝรั่งเศส Okay. Of course, Les Miserables is a fictional story. We all know that, but it's based on actual events, right? And even the leader of the revolution, what's his name? Maximilian Robespierre. You know that. Robespierre is a very young orator, and when he challenged the king about the how he rules France during that time. Yeah, so this to me presents an interesting case. This is 18th century, 1700s. Young people rising to arms, providing the world with a model for changing the course of history, of politics. Big Bird. Yes. Yes, but it's still part of that narrative of French Revolution. I think this is the second or the third wave. Yes. Oh yes, this can certainly fit into that picture. But the very specific description is the July Revolution. I agree with that. Okay, but again, the role played by young people. But this is the sad story. And this is sometimes left in history books. We are always saying the young people are capable of this and that. But you see what happened in the French Revolution? It turned out to be a violent revolution later on. So you see, we need to also check on each other's excesses. The young people back then, in a sense, failed that revolution because they were so obsessed with violence. You know, the reign of terror, the guillotine. They were chopping people's head every day, right? So it became so violent that it lost, in a sense, the noble goals of the French Revolution. Liberté, égalité, fraternité. Alright. So the French Revolution is a model for young people's movement, I think, in this. Okay? What else? This one is closer to home. I teach Southeast Asian history, and this one excites me. The first photograph, so I'm referring to anti-colonial movements. Alright? All countries in Southeast Asia, except Thailand, underwent colonization. Of course, Thailand had to pay the price of not being colonized. So some of its colonies, some of its territories went to this and that place, right? So it was still affected. Thailand was still affected by colonialism. But in the case of other countries that have been thoroughly colonized, like my country, right, the first people to revolt against them are in fact young, educated people. We call them ilustrados. Ilustrado. It comes from the Spanish word ilustración. Yes. Meaning enlightenment. So if you know the European history of enlightenment, right? By the way, most of those people are still relatively young at around that time. Our own nationalists in the Philippines are part of that historical movement. And they were young. They were just, like you. They were just writing and thinking that probably sometime in the future our writing would make sense to people. And so it did. Some years later, Philippines gained its independence.
all because of these young people, right? They need to pause. They need to. so เราจะเริ่ม ground แต่สไลด์ก่อนหน้าเรื่อง French Revolution เลยมิเซ่ครับไม่ได้เกี่ยวกับ French Revolution โดยตรงมันเกี่ยวกับปฏิวัติเดือนกรกฎาคมแต่ว่ามันก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เยาวชนออกมาเคลื่อนไหวให้ฝรั่งเศสหรือก่อนนั้นถ้าย้อนไปยุคปฏิวัติฝรั่งเศสจริงๆมันจะมีคนที่ชื่อว่าแม็กซิมิเลียน โรบสเปียร์เป็นคนที่มีบทบาทสำคัญมากในช่วงปฏิวัติฝรั่งเศสซึ่งเขาก็เป็นเยาวชนเหมือนกันหรือตัวอย่างต่อไปก็คือเช่นนี้การเคลื่อนไหวที่ต่อต้านการล่าอาณานิคมซึ่งกลุ่มนี้ชื่อว่าอิสตรูลาโดสของฟิลิปปินส์ก็คือเขาเป็นคนที่เคลื่อนไหวต่อต้านการล่าอาณานิคมเรียกร้องอิสรภาพและเอกราชให้กับฟิลิปปินส์ซึ่งทั้งกลุ่มนี้เป็นเด็กเหมือนพวกเราเลยเขาอยู่วัยเดียวกับพวกเราและเขาก็ทำให้ฟิลิปปินส์ได้เอกราชจริงๆเป็นหนึ่งในตัวอย่างของการที่เยาวชนออกมาเคลื่อนไหวและสำเร็จการเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดขึ้นได้เพราะเยาวชนเลย Alright, so this happened at around the 19th century. That's 1800s, and that's the first, in fact, in the entire Asia. Alright, and then this photo below are Indonesians. It's composed of Indonesian nationalists. Their group is referred to as Sumpah Pemuda. It means youth pledge. Like a promise, the promise of the young people. Eventually, they became Indonesian Youth National Congress, which later on became the engine for its first political party. Take note, it was driven by young, educated people. Philippines, Indonesia, the radicalization of students in the 60s, this was a worldwide phenomenon. By the way, the anti-war protests, Vietnam War in the US, Cultural Revolution in China, yes, demonstrations across Europe. There's this French thinker, Alain Badiou, who was also a participant in this radicalization of young people in the 60s. Alright, so we're all part of this long history of student movement. And they were responding to the context, especially of the Cold War. You probably know the Cold War. Alright, so people were saying no to real wars. For instance, what happened in Vietnam, people were saying no to oppression, etc. Right? So different contexts, but same group of people. Right? Okay, and then I'll move further. Do you know this picture? You should, and I think you do. All right, yeah, the Thai uprising of 1973. Alright, so that's part of the youth movement history in Southeast Asia. The story goes this way. Chulalongkorn University students, Thammasat University students, all poured in their energy for the purpose of ending the military rule at around that time. Alright? And these are not just Chula or Thammasat students, but also students from other colleges and universities. And it's a very important moment in the democratic transition, okay, in Thai history. Okay, so ก็ยังมีตัวอย่างอีกมากมายนะครับอย่างเช่นกลุ่มคนในอินโดนีเซียที่เรียกร้องเอกราชเหมือนกันกลุ่มคน US ที่เรียกร้องให้เลิกสงครามเย็นสงครามเวียดนามกลุ่มการประท้วงทั่วยุโรปหลายๆครั้งออกมาก็เป็นพเยาวชนมาเคลื่อนไหวหรือยกตัวอย่างนี้ที่ใกล้ตัวที่สุดก็คือการที่มีนักศึกษาไทยออกมาเรียกร้องให้หยุดกฎรัฐประหารหรือภาษาไทยก็คือ14 ตุลาขอบคุณพี่ปาดครับนั่นแหละครับ Alright, more pictures. This one is a bit recent. You're familiar? Quite familiar? Alright. This is a picture of, I'd labeled them 21st century youth-led movements. The first photo on your right is a photo taken from Arab Spring.
So if you recall, that happened during the first decade of the 21st century. Alright? Well, at around the West Asian part. And it was able to change the political systems of some of these countries in the West Asian period. The photo below is a picture of Occupy movement, Occupy Wall Street movement, yes. And that was also a movement coming from young people. But their demands are different from, let's say, the Arab Spring. Arab Spring was more political, right, in its calls or advocacies. Occupy was obviously making a statement against capitalism, against neoliberalism as an ideology. โอเคครับรอบนี้ก็จะมาพูดถึงการเคลื่อนไหวของเยาวชนในศตวรรษที่ 21 นะครับอันแรกนะครับเกี่ยวกับอาหรับสปริงเนี่ยจะเป็นกลุ่มประเทศเป็นการเคลื่อนไหวที่ว่าไม่ชอบระบบการเมืองแบบเก่าเลยเป็นการที่เยาวชนออกมาเคลื่อนไหวส่วนอันข้างล่าง Occupy Movement มันจะต่างจากอาหรับสปริงตรงที่ว่าไม่ได้แสดงในเชิงการเมืองแต่ว่าเป็นการแสดงในเชิงเศรษฐกิจที่ว่าตั้งคำถามว่า privilege หรือสิทธิประโยชน์ของคนรวยที่ได้รับเนี่ยมันเป็นยังไงมันดีไหมประมาณนี้ครับI must add that Arab Spring gained prominence primarily because of social media, right? And so again, there's the connection between young people, technologically driven, and the technology serving as their vehicle for political action. So I think that's important, right? Okay, so just some wrapping up on this part. History is replete, full of narratives of young people's engagement in politics. I can give you like 100 cases. I won't. Alright, but we can always turn back to history for lessons, for inspirations, for actual actions, in fact. Right? On how to accomplish things. Right? And so, that to me is the interesting part of history. Okay? It doesn't tell you exactly what to do, but it gives you an idea on how to go about, let's say, addressing a particular problem. Alright? Because other people have done it or have done things before. Right? This one I like. Participation is always defined by context of the times. Instruments of change vary across time and issues. During the 18th century, they had to mount an actual revolution. Alright? Now, the mode of political participation is more on social media, more on advocacy, issues-oriented. Right? So what I'm trying to say is that it's not a fixed, story. Okay? The young people's mode of action will have to depend on the context of the times. Okay? So that's another problem with history because people tend to think that we haven't learned from history. In fact, we have, but it's an inconsistent one, I must say. You cannot impose one action across periods. For instance, our democratic space has evolved now. Our democracy has evolved now in such a way that we can voice out our opinions. Right? So it gives us an opportunity to engage our politicians. Right? But think about this during the colonial period. Can the Ilustrados tweet, the Spanish colonizers, hey, get out of our lands. You're oppressing us. Right? Or can the Indonesians, I'm making a crazy example, but you get the point, hopefully. Right? Context change, so must our instruments for our advocacy. So must our courses of action. Right? Is that too wordy already for translation?
เขาก็บอกว่านะครับประวัติศาสตร์เนี่ยมันได้เกิดขึ้นมา และในการเกิดขึ้นนะครับมันเกิดขึ้นจากการเคลื่อนไหวของเยาวชนก็มีหนึ่งในนั้นด้วย แล้วก็ในรูปแบบของประวัติศาสตร์นะครับการเปลี่ยนแปลงไปมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงจากบริบทของเวลา อย่างเช่นในยุคปัจจุบันเนี่ยในการเขาเรียกว่าอะไรการโซเชียลมูฟเมนต์ของเยาวชนนะครับมันจะเกิดขึ้นได้ด้วยโซเชียลมีเดียแล้วก็จากอีกหลายกรณีนะครับมันก็จะขึ้นจากบริบทของเวลาและสภาพสถานการณ์ในขณะนั้นๆครับตอนนี้เราอยู่กันที่เนื้อหาของ narrative gap ว่ามันเป็นเพราะว่าจริงๆแล้วคนมองว่าเยาวชนไม่เคยทำอะไรสำเร็จในประวัติศาสตร์แต่เราก็ได้รับตัวอย่างแล้วว่าเยาวชนมีส่วนร่วมในประวัติศาสตร์เยอะมากฉะนั้นเรามาคืนต่อการสู่ช่วงต่อไปกันเลยครับ so you may begin when you're ready So just to end this part on narrative gap, right? So as I said, if you look at history, it's filled with stories of young people's movements, right? So this is not entirely new. And then what one can sense that participation is always context dependent. So this one I said already. And that instruments of change, as I call them, or tools for advocacy vary across periods and issues as well. This one is quite a mouthful, so let's read this. There are constant themes, however. My point here is that yes, they differ from one period to another, but there are also themes that can unite these diverse experiences. On the positive, it is the energy and enthusiasm of the youth that propel those changes. Without Gavroche, of course Gavroche is a fictional character, but without the ilustrados, the university students, the anti-Vietnam War protesters, etc., changes would not have been present in these societies, right? So the young people provided the venue for an alternative articulation of issues. That's to me important. But let's also be self-reflective. We need to know where we're failing at. And this is one thing that most people of an older generation would say about the young people of today, that we are also incapable of reflecting or admitting to our own mistakes. All right. I think that it goes for every generation. I mean, it's not generation specific, but specific or particular to the youth movement. This is what I think is our negative. We lack the sustainability or follow through to these engagements. That is to say, we do the movement and then pack up later, and then that's just it. Right? We need, I think it's negative because you would want to see change through, not leave it hanging just like that. Right? So that's what we meant by sustainability. The ability to see the project through, right? The ability or the competency to make advocacies extend over a period in time and not just a one-shot activity. I do a volunteering medical work and that's just it. To me, that's good, but that may not be sustainable. So when thinking about your groups or what to do with them, you need to think about how to make your projects sustainable. แต่สิ่งหนึ่งก็คือรูปแบบของการ movement ของการเคลื่อนไหวจะเปลี่ยนไปยุคก่อนเป็นไปยืนตะโกนหน้านู่นหน้านี้เปลี่ยนมาเป็นเดินขบวนปัจจุบันค่อนข้างจะอยู่ในรูปแบบของโซเชียลมีเดียแต่มีธีมมันมีบางอย่างที่จะไม่เคยเปลี่ยนดำมงในด้านดีครับสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนในการเคลื่อนไหวอะไรก็ตามก็คือพลังงานและความกระตือรือร้นที่จะสื่อมันออกไปแต่ในด้านกลับกันสิ่งที่ค่อนข้างขาดไปในการ
เคลื่อนไหวของเยาวชนคือความต่อเนื่องครับคือเรามักจะแบบมี movement อะไรสักอย่างมีการเคลื่อนไหวเดินขบวนมีแคมเปญแล้วก็บึ้บจบมันไม่ได้มีอะไรต่อมันทำให้ขาดความต่อเนื่องขาดการที่คนจะเข้าใจคุณเหมือนคุณไม่ได้ตามงานไม่ได้สืบต่อสานต่อในสิ่งที่คุณทำเอาไว้ครับนั่นคือสิ่งที่ค่อนข้างจะพบได้เสมอเป็นแพทเทิร์นในการเคลื่อนไหวของเยาวชนครับ Okay, so there's generational gap, there's narrative gap, and then there's democratic gap. I think this is the most difficult of all the gaps faced by young people. The generation gap can be addressed by creating conversations between and among generations. Alright, for instance, I think I belong to a different generation, although I'm also a millennial. So what we're having now is a way of connecting, a way of interacting. In a sense, that addresses the generation gap. The narrative gap is quite easy. Well, not really easy, but it's quite easy compared to democratic gap. In the narrative gap, you just have to write. You just have to tell stories to address the gap. But democratic gap would require, you know, an overhaul, right, of how things are in our present situation. When one thinks of democracy, right, you can point to different concepts, right? The thing about democratic gap is that you see a weakening of all these related ideas. There's a weakening of human rights. There's a weakening of freedom of speech. There's sanction against multiculturalism. You know what Trump is doing in Mexico? He's building walls, right? Movements suffer, laws are disregarded. So that's what we mean by democratic gap, right? The failure of each and everyone to support that particular order. และช่องว่างสุดท้ายก็คือช่องว่างเชิงประชาธิปไตยมันเป็นช่องว่างที่ยากที่สุดในเวลาทุกช่องว่างอย่างช่องว่างระหว่างรุ่นนะครับคุณทำแก้ได้ง่ายโดยการคุณพยายามเข้าใจเขาเพื่อให้เขาพยายามเข้าใจคุณช่องว่างเชิงเรื่องราวคุณก็แค่พยายามหาวิธีสื่อสารได้ที่สุดแต่ช่องว่างเชิงประชาธิปไตยอะครับมันยากตรงที่ว่าคุณต้องเปลี่ยนไปทั้งระบบเพราะช่องว่างทางประชาธิปไตยเกิดจากการที่คุณค่าพวกนี้ที่ขึ้นอยู่บนจอครับมันอ่อนแอลงการที่เราเคารพวัฒนธรรมต่างกันสิทธิมนุษยชนการศึกษากฎหมายอิสรภาพอะไรเงี้ยครับมันอ่อนแอลงเพราะนั้นไม่เกิดช่องว่างระหว่างประชาธิปไตยซึ่งมันเป็นเรื่องที่จะยากแก้เพราะมันต้องโละใหม่ทั้งระบบครับ Right. There's another term used and it's more popular, democratic deficit. หรืออีกคำหนึ่งก็คือภาวะขาดแคลนประชาธิปไตยครับ So it's more popular in Western political science literature. Although I still use democratic gap because it's quite consistent with the other gaps that I just mentioned. Alright, I'll move further. This one I said earlier. We will inherit the institutional disaster brought about by the current political disorder. And even though things have changed a bit fairly in a recent time, you'd say that movements still are in a state of disarray. That is to say that, you know, we don't know how to proceed from here. Some movements are decades old, right? Or some would even be a century old, right? But all are scrambling for solutions to our present problems, especially that you have a public that sees politics very negatively. So I go back to my earlier point about how these things are turning around in recent time. This one we can all relate to. Post-truth, the rise of fake news requires new modes of public conversation. And what do I mean by that? I mean intelligent, well-informed conversations. Not just conversations for conversation's sake.
hey, let's talk about Thai politics. That's not, political discourse, I think. I mean, it can start a political discourse, but it shouldn't end there. When one creates meaningful public conversation, one is informed of facts. One knows how to counter-check fake news. I don't know with Thailand. Probably you can ask that question to the group, Big Bird. But in the Philippines, there's a wave of fake news. And so we're also in a state, because this is something that you see in US, most especially, fake news. But it's also happening in the Philippines and probably elsewhere. Okay? So, you also have that. Okay, so I think that's quite consistent. Or because I and you want to translate the first one? ครับลักษณะของช่องว่างที่เป็นประชาธิปไตยนะครับก็คือถ้าลองคิดดีๆแล้วพวกเราได้ระบบแบบเนี้ยพวกเราได้ความวายวอดเนี้ยมาโดยที่เราไม่ได้ขอมันสืบทอดส่งผ่านมาเราเองแล้วเราก็ได้ความวุ่นวายทางการเมืองผ่านมาด้วย ซึ่งมันทำให้มองว่าการเคลื่อนไหวเป็นเรื่องวุ่นวายแล้วก็เรื่องการเมืองเป็นเรื่องที่เราควรหลีกเลี่ยงครับนอกจากนี้มันยังมีการกระแสข่าวปลอมอย่างเงี้ยครับมาเรื่อยๆด้วยพลังของโซเชียลมันทำให้เราต้องหาวิธีสื่อสารใหม่ครับเพื่อให้เกิดการสนทนาที่ดีต่อการพัฒนาครับ These are expressions of democratic gap. This one is something that I thought about going when I was writing this. The word digital activism is discredited, I think. I mean, people look down to what they call online warriors, right? But I have a different view. I think digital activism is good, but it is not enough. That point of view is different from those who would say that, real change real changes happen outside the internet. The internet is also a space for competition of ideas. And so any space for such should be engaged by people like you and me. You get what I'm saying? The point is that let's not look down, but at the same time, let's see how, let's say, the so-called online warriors can be able to participate in actual social campaigning. Right? How to see these activities as complementary rather than against each other. Okay? ครับการเคลื่อนไหวกิจกรรมออนไลน์นะครับมักถูกมองว่าเป็นเครื่องมือที่แบบไม่ค่อยได้ผลครับแต่ว่าอันที่จริงแล้วการอินเทอร์เน็ตมันกลายเป็นพื้นที่ใหม่ที่เราใช้ชีวิตกันเพราะฉะนั้นมันเป็นที่สามารถแบบสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริงครับแต่ทีนี้ปัญหาคือคุณอาจจะเปลี่ยนแปลงอินเทอร์เน็ตได้แต่การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนมันต้องเกิดขึ้นในชีวิตจริงเพราะฉะนั้นคำถามที่ดีมากครับที่นี้คือทำยังไงคุณถึงจะเปลี่ยนพวกนักรบไซเบอร์ให้มาเข้าร่วมแคมเปญในชีวิตจริงไม่ใช่หยุดแค่ในโลกไซเบอร์ครับ Keyboard warrior. yeah, that's also another term. Okay, that's interesting, right? Digital activism. Okay, how to organize today and for tomorrow. Again, I go back to the noble concept behind what you're doing. School of tomorrow, because we are interested with the past, the present, and the future road as one. And so we will have to think of how all these things that we're discussing will implicate to a future time. Okay? This is quite difficult because on a personal level, it's already burdensome to think of your future, right? You after graduation,
what are you doing? Things like that. That's a very personal, concern. But to think of the youth movement in the future, that's probably even more difficult. But these things need to be put out there, just so it can be a subject for discussion. Better than doing nothing, I suppose. Right? So I guess that's the point of including this in this discussion on the democratic gap. We need to think about new ways of organizing. Apparently or obviously, the old modes of organizing do not work completely anymore. Some still work, and we need to learn them, but we will have to update them. We will have to upgrade them. Right? We don't want to be stuck in a time machine, repeating old modes of doing things. Okay? So that's it. This is called deliberative democracy. It's gaining popularity in Australia, New Zealand, US. This one is from US, I think. There are many forms of democracy. Social democracy, liberal democracy. Those are ideologies anyway. This is not ideological, right? But deliberative democracy simply means creating more spaces for participation and discussion. Right? And this one is a way of reimagining our social order. Right? This is the old mode. The government tells the people what to think, what to do. But now there are these spaces, actual interactions, new players, new technologies, networks of people interacting with one another. So that's the point of this concept called deliberative democracy, right? I don't have the luxury of time to discuss the entirety of deliberative democracy, but let me just tell you that this is something that excites many political scientists and practitioners of politics in the present time. How to create spaces for dialogue and conversation. Deliberative democracy. ตอนนี้กำลังมีประชาธิปไตยแบบไหนกำลังเกิดขึ้นที่สั่นสะเทือนวงการประชาธิปไตยนะครับมันเรียกว่า Deliberative Democracy ถ้าแปลเป็นไทยแบบสดอย่างนี้ก็จะแปลว่าประชาธิปไตยเชิงหารือครับก็คือมันกำลังเพิ่มขึ้นในที่แบบนิวซีแลนด์ US อะไรอย่างนี้เป็นต้นครับก็คือระบบแนวคอนเซ็ปต์ของมันคือเปลี่ยนจากการที่ประชาชนรอรับอะไรสักอย่างจากข้างบนเปลี่ยนมาเป็นให้ประชาชนได้สื่อสารกันได้แลกเปลี่ยนข้อมูลถกเถียงอะไรกันพร้อมแบบได้มีแนวทางในการคิดต่างๆแล้วก็เพิ่มตัวละครใหม่เข้ามาอย่างเช่นประชาชนศูนย์ประชาชนใช้เน็ตเวิร์กใช้โซเชียลมีเดียให้เป็นประโยชน์ในการสื่อสารและแลกเปลี่ยนความคิดกันครับก็คือมันเปลี่ยนคอนเซ็ปต์จากประชาธิปไตยเพิ่มเข้ามาว่าการที่จะทำให้ประชาธิปไตยมีประสิทธิภาพคนควรจะได้คุยกันทั่วสังคมเพื่อหาอะไรสักอย่างเพื่อแลกเปลี่ยนแนวคิดกันนำมาสู่ประชาธิปไตยที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ And I'm wrapping up here. I think it is the youth's idealism, right, that is perhaps the greatest contribution that we can offer to the democratic deficit, to addressing rather the democratic deficit. And there are certain questions, okay, that we need to answer if we want to keep the fire burning. If we want to keep this idealism alive. So for instance, one question is how to imagine now a new political order. How to imagine now a movement that will bring about that political order. How to imagine now our unique position as young people so that we can make a dent in the movement, right? And eventually capture the future. These are the
the sorts of questions you've been fielding earlier na how to capture the future. ครับเขาบอกว่าอุดมคติที่สำคัญที่สุดของเยาวชนนะคือจำไว้เสมอว่าไฟของประชาชนไฟของเยาวชนคือสิ่งที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงได้ดีที่สุดครับและเพื่อรักษาไฟนี้ให้คงอยู่ในใจคุณน่ะคุณควรถามคำถามพวกนี้คำถามแรกลองนึกว่าคุณอยากให้ระเบียบทางการเมืองใหม่เป็นยังไงอย่างที่สองคุณลองนึกว่าการเคลื่อนไหวแบบไหนจะพาคุณไปสู่ระเบียบทางการเมืองใหม่แบบนั้นและอย่างสุดท้ายคุณต้องจำไว้คุณต้องระลึกเสมอและจินตนาการเสมอว่าคุณจะทำยังไงเป็นส่วนหนึ่งของการเคลื่อนไหวที่จะนำไปสู่ระเบียบทางการเมืองใหม่เพื่อคว้าอนาคตนั้นไว้ครับ So that's I like this one. One can sabotage the system. Actually, the word sabotage is quite heavy, but one can shake the system by provoking more questions. And I think that's my point for fielding these questions. Because I want you to also think of your own questions on what you do, on why you do things, on why you behave this way. Alright? If we want to think about youth movement in politics, we ultimately have to provoke more and more questions. Because only then will we be able to characterize what this youth movement in politics is. We need constant questioning. อันนี้คือคำคมของเขานะครับก็คือถ้าผมแปลผมจะแปลว่าช่างหัวระบบและโยนคำถามไปเยอะๆเขาบอกว่าจำไว้เสมอว่าคุณต้องการอะไรอย่าลืมคำถามพวกนี้คำถามที่จะปลุกไฟปฏิวัติในตัวคุณครับ Questions. You like that? So that's me. Parting words, tips from the not so old, although relatively old compared to all of you. Okay. Quite the font is quite little, no? The personal is always political. I always say that. Your social commitment is as important as your personal conviction. What do I mean by that? Okay. There's always a view, you know that English word selflessness, right? It's as if being selfless means you're entirely negating yourself because you're selfless, right? But I think it misses the point, right? What I'm saying is that when one engages in social commitments, one is also involved in those social commitments via his or her conviction. So for instance, you cannot go about, campaigning for peace, again, peace, without you firmly believing about peace in itself. You get what I'm trying to say? For you to like education, you'll have to walk the talk. Talk to people, create spaces for dialogue, etc. Because that's what educators do. Right? So that's what I mean by the personal is always political. Alright? You'll have to imbibe your social commitments, whatever those commitments are. แค่คุณมีความเห็นแค่คุณมีความเป็นตัวคุณคุณก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบการเมืองไปแล้วการมีส่วนร่วมทางสังคมของคุณมีค่าพอๆกับจุดยืนของคุณอย่าหยุดแค่จุดยืนของคุณออกไปแลกเปลี่ยนออกไปทำอะไรที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้จริงนะเถอะครับ This one is self-care. Take care of yourself while taking care of your fellow members in the movement. Sometimes we cause each other's burnout. Do you get what I'm trying to say there? Without us meaning to. Okay, so I think this is more of a personal tip. When I ran my student council before, that's what happened. Everybody was burnt
out eventually. And so my realization is that we need to have each other's back in a sense, right? So movement is not just, a political force, no, but it's also a caring one. I think that's important. This one I like. Among activists, we typically distinguish between strategies and tactics. Your strategy is your way of planning, let's say, the activities of the organization, how they commit to your objective as a movement. Okay? Tactic is a more detailed plan. Okay? So for instance, one can have a strategy for addressing, let's say, rural poverty. Alright? But the tactical or the tactic of that strategy will have to be how many beneficiaries will you commit to this particular project. What's the amount that you will have to do marketing for, just so you can implement this particular activity. Strategy, tactic, general to very specific. One cannot just talk about social change as if it's, an abstract concept. You have to see the specifics in those ideas of social campaigning. Right? Do I move further? Or you want to translate? อย่างที่สองนะครับนอกจากดูแลคนอื่นแล้วคุณอย่าลืมดูแลตัวเองอย่าหมดไฟระวังว่าคุณจะหมดไฟพยายามสนับสนุนกันและกันอยู่เคียงข้างกันเสมออย่างที่3ครับอย่าสนแค่เรื่องยุทธวิธีสนกลยุทธ์ด้วยถ้าคุณจะทำอะไรเอาพยายามแพลนให้ละเอียดที่สุดถ้าคุณจะวางแผนทำลายความจนในแนวแถบชนบทแพลนไปเลยคุณจะทำอะไรยังไงเท่าไหร่อย่ามีแค่แพลนรวมๆจางๆครับ For the keyboard warriors, do not alienate. Exercise restraint. Be as engaging as you can. Of course, there are people who you really can't engage with, so don't bother. No, what I'm saying is, you try as much as possible. You don't shut down for no reason, right? Being different in terms of how you think is no excuse to be inhuman to another person, right? So I think that's my point. But eventually you will have to choose your battles. This person X, I can convince him to take this particular political position. This person Y, I think cannot because he's so close-minded, for instance. Okay, so you will have to be conscious of how much time, how much energy, how much resource you invest on whatever political work you commit yourself to. I'd like to think that communication is at the core of organizing now. Right? Okay, bad communication, bad PR, for instance, creates bad project. Bad project would not evolve into, bits and pieces of this project we call social change. Okay? So communication is at the core. I think effective communication creates momentum. But as I said, it's not everything. It's not just like digital activism earlier. It only creates a particular momentum. Alright? Only creates that. ต่อไปนะครับอย่ากีดกันใครพยายามอ้าแขนรับทุกคนให้มากเท่าที่จำเป็นครับแต่ในขณะเดียวกันพยายามเลือกคนที่คุณจะเข้าร่วมด้วยเพราะว่าคุณคงไม่อยากเสียพลังงานไปกับอะไรที่ไม่จำเป็นหรือใครก็ตามที่เขาไม่ได้สนคุณจริงๆคุณต้องเปิดรับแต่ยังไงก็ตามคุณต้องเปิดรับให้มากสุดอย่ากีดกันใครหรือทำให้ใครดูแย่เพียงเพราะคุณกำลังเคลื่อนไหวอะไรบางอย่างอยู่สิ่งต่อไปนะครับ
การสื่อสารที่ดีคือแก่นของการจัดการครับ เพราะว่าการสื่อสารที่ดีจะทำให้เกิดความสมดุลและดุลยภาพต่างๆครับถ้าคุณสื่อสารไม่ดีคุณจะได้โครงการหรือนโยบายที่แย่และโครงการหรือนโยบายที่แย่จะไม่มีทางได้ผลอะไรก็ตามที่คุณต้องการ และดุลยภาพและสมดุลก็ไม่ใช่ทั้งหมดครับสุดท้ายสิ่งที่คุณต้องมีอย่างหนึ่งคือความต่อเนื่องความมั่นคงที่จะทำอะไรสักอย่างของคุณ Okay, so this is just a summary of what we discussed for our 3-hour session today. Youth movement, I don't think it requires translation anymore. Youth movements, politics are dynamic and changing. For a youth movement in politics to emerge, it must embody that dynamism of and complexity of those three. Right? Your personal stories and narratives, I think you will still have to translate this. Your personal stories and narratives have potential energy. Right? What you do with it and how you weave it together with a larger movement matters. และเพื่อรวบยอดและสรุปทั้งหมดนะครับ2 สิ่งที่อยากให้ทุกคนจำไว้ 1. การเคลื่อนไหวทางการเมืองของเยาวชน3 คำนี้ทรงพลังและสามารถเปลี่ยนแปลงสังคมได้ครับ อย่างที่2ครับเรื่องราวของคุณทรงพลังและสามารถสร้างอิทธิพลได้มากกว่าที่คุณคิดครับทำ2 อย่างนี้ให้ดีที่สุดครับ The gaps, the matter of gaps, which is basically how I organize my topic for the day. So I think gaps are encounters, problems, if you will, that may limit or expand youth politics. So it depends on how you address those encounters, those gaps that, as I said, will define youth politics. So mind the gap. Okay. และสิ่งสำคัญนะครับช่องว่างเป็นอุปสรรคที่ยังไงคุณก็ต้องเจอคุณต้องรับมือมันให้ได้ถ้าเคลื่อนไหวจำไว้เสมอครับระวังช่องว่างระหว่างอะไรก็ตามครับ So, oops, sorry. I think that's just it. Thank you. You've been a very good audience. Let me just explain this one. I got this one online, so no credits to me. No? This is quite interesting. Youth power, but I think the maker of this wanted to emphasize you as well. So was just using the TH as the first, what do you call that, second, and the ST. So I think it builds up on the idea of youth power or the power of you all at once. So again, thank you, and I'm open for questions. ครับตอนนี้เขาเปิดรับคำถามแล้วครับและนี่คือโลโก้ Youth Power นะครับจำไว้ว่าเยาวชนมีเยาวอยู่ข้างในเหมือนกันถ่ายให้ว่าเยาวก็เป็นส่วนหนึ่งของเยาวชนได้เยาวนี่เป็นเราใครอยากถามอะไรเชิญเลยครับมีการเคลื่อนไหวในฟิลิปปินส์อะไรที่เขารู้สึกว่าแบบมันสุดยอดมาก Could you please tell us about the social movement in Philippines? Oh, wow. The social movements in the Philippines are very much alive, but it is in the same state of disarray because movements do not know how to deal with Duterte. Our current president is very different from previous presidents. He's really, just like Trump. You cannot box Trump into a category, right? Duterte is something like that. No? So it kind of makes difficult social movement to work in the Philippines, but it's very much alive. Let me also share in relation to that question, that's a good one, that in the Southeast Asian region, the two countries known for having a strong social movement are the Philippines and Thailand. Yes, and that's interesting.
Many NGOs, cause-oriented groups are stationed here in Bangkok, right? And they're stationed here for a reason. Because we have a network of social movements in here that we need to carry on as young people. Right? So that's one thing that Philippines and Thailand share together, our strength in terms of social movements. That's a good question. ก่อนอื่นขออนุญาตแปลนะครับ ก็คือเราถามว่าโซเชียลมีเดียในฟิลิปปินส์เป็นไงเขาบอกว่าโซเชียลมีเดียในฟิลิปปินส์ตอนนี้มันกำลังโกลาหลมากเพราะว่าเหมือนแบบคนจัดการไม่ได้ดีเท่าไหร่1 2คือผู้นำคนเนี้ยค่อนข้างจะแปลกแยกจากผู้นำคนก่อนหน้ามันทำให้เขาคาดเดาไม่ได้นั่นคือครึ่งแรกครับครึ่งหลังคืออะไรเดี๋ยวอย่างเงี้ยเหรออ๋อเขาบอกว่าเกี่ยวกับฟิลิปปินส์กับไทยเนี่ยโซเชียลมูฟเมนต์เนี่ยมันมีการคอนเนคกันอยู่ครับโดยที่ว่าศูนย์ที่เขาตั้งเนี่ยมันมีส่วนหนึ่งที่อยู่ในไทยด้วยในกรุงเทพเท่าที่ผมแคชชัพได้นะครับประมาณนี้ แบบว่ามี example อะไรไหมของอันนี้ที่แบบน่าสนใจจากไทยแบบว่าจะมีเรียกร้องแบบว่าเกณฑ์ทหารหรือว่าเรียกร้องเรื่องแบบ LGBT อะไรอย่างเงี้ยแต่ที่นู่นมีไหม Give example about Philippines social movement. What are those social movement about for LGBTQ for environmental one Okay, all right. There are social movements that are much more, I'd call them ideological. When you say ideological, they commit to certain principles like anti-capitalism, for instance, or anti-authoritarianism or dictatorship. So there are those social movements, political. There are, on economic certainly. There are also social movements that are, as you said, gender based. So for women, for LGBTQI, there are social movements relating to young people. I was part of one before. So I think we have everything from A to Z in the Philippines. We have for the Muslim Mindanao, for peace and development, for social enterprising. It's almost the same, really. And I guess the same holds true for all other countries with a vibrant social movement tradition. So ก็คือโซเชียลมีเดียในนั้นมีเยอะมากแต่ทุกคนเหมือนกันคือสู้เพื่ออุดมคติอะไรบางอย่างเช่นต่อต้านทุนนิยมต่อต้านเผด็จการแต่มันก็มีเรื่องเพศเรื่องสิ่งแวดล้อมอะไรเนี้ยคือแทบจะทุกอย่างเลยคำถามต่อไปครับ What do you think about Sorry? What do you think about Duterte? What do I think about Duterte? Oh wow! I'm on camera. No, but anyway. Well, as I said, Duterte is not the who had that question. Okay, that's your question. Duterte is not the typical president, but he was not able to use his, this is going to be a technical term, political capital, his popularity. He was not able to use his popularity to better the lives of the people. Instead, he is still so obsessed with the drug problem in the Philippines. And so there's this kind of characterization now in the Philippines that it's a killing field because, Duterte is giving go signals for policemen to kill people suspected of drug use. Right? So that to me is human rights violation. That to me is something that we as parts of the social movement should say no to. Because killing of lives isn't, what we do as a social movement. โอเคครับจากคำถามก็ว่าเขาคิดยังไงดูเตอร์เต้ประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์นะครับก็คือเกริ่นก่อนว่าประธานาธิบดีคนเนี้ยเขาได้รับความนิยมแต่ว่าในการใช้อำนาจของเขาเนี่ยเขาไม่นึกถึงความเป็นมนุษย์ยกตัวอย่างเช่นกรณีของยาเสพติดเขาให้อำนาจกับตำรวจในการสังหารคนที่แค่มีส่วนสงสัยในว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเขาก็ให้อำนาจในการว่าสามารถฆ่าได้เลยเสร็จแล้วในความคิดของเขานะครับมันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนแล้วก็โซเชียลมูฟเมนต์เนี่ยน่าจะทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ โอเค
Okay, do you have any suggestion for like a youth people that has not so much interested in like current politics or like social a lot, like yeah. That's a difficult one. That's a difficult เอ one. อคือเราถามว่าแบบ Yeah. เขามีคำแนะนำอะไรไหมสำหรับอาจจะเป็นแบบเด็กรุ่นคืออย่างเช่นเรานี้ก็แบบไม่ได้สนใจการเมืองหรือโซเชียลขนาดที่อยากจะออกมาเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอะไรก็เหมือนอยู่จนชินแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ย I have two responses to that. My first response is that there will always be something that each and everyone will be interested or will be concerned about. It may be about the environment. You don't like smoke belchers. You don't like smokers, for instance. One would be, for instance, loving of animals. So animal welfare would be the advocacy there, right? So the challenge there is for you, student leaders, to find what those interests are of your constituency. Okay, what keeps them interested, in short. Okay, but that's just my first response. My second response is to think of issues as relating to one another. That they're not compartmentalized or isolated. Okay, let me give, for example, mental health. Mental health is an issue that cannot be compartmentalized. For instance, one can be depressed because one is poor. Alright? And so, you will have to also fight for economic justice. You have to fight against unemployment because it causes mental health problems. So you get what I'm saying? That issues tend to be isolated with one another, but there's also a view that, you know, issues can be related with each other. And so for instance, let's say again, mental health. What is the government doing in response to mental health issues? That's a political issue. So now you've moved from the psychological to the economic to the political. Right? And so I think when we recruit, organize, influence those people that are still finding their movement, okay, you will have to tap on their interests, but at the same time you will have to show that their interest is also something that can be related to other concerns. กับคนที่ไม่ได้สนใจทางการเมืองขนาดใช่ไหมครับเขามี2คำตอบให้คำตอบแรกทุกคนมีอยู่แล้วเรื่องที่เราสนใจเรื่องที่เราอยากไฟท์เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างอาจจะไม่ใช่เรื่องการเมืองแต่เป็นเรื่องแบบเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องสิทธิสัตว์อะไรเงี้ยครับคำตอบที่2คือทุกอย่างบนโลกเนี้ยมันเชื่อมกันหมดมันคือเรื่องเดียวกันเขาให้ตัวอย่างของอย่างเช่นการป่วยทางสุขภาพจิตเงี้ยครับโอเคมันเราอาจจะไม่ได้สู้เพื่อเชิงอะไรเชิงจิตวิทยาแหละเพราะว่าการที่คนจะป่วยสุขภาพจิตอาจจะเป็นเพราะเขาจนเขาแบบเขาไม่ถูกว่างงานเขาว่างงานสังคมกดดันเขางี้ก็คือมันจะโยงไปเรื่องอื่นด้วยหรือถ้าจะโยงเรื่องการเมืองการที่คุณต้องการประท้วงเพื่อผู้ป่วยทางจิตอาจจะพูดว่าทำไมรัฐบาลไม่ทำอะไรเลยอะไรอย่างนี้ครับทุกอย่างมันจะมีส่วนที่แชร์กันและนั่นคือสิ่งที่เราสามารถสู้เพื่อสิ่งนั้นได้ครับอยากรู้ว่าประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยมีชนเผ่าชาติพันธุ์ต่างๆแล้วเขามีปัญหาอะไรกับพวกชาติพันธุ์ต่างๆที่อยู่ในฟิลิปปินส์อย่างนี้บ้างก็ do you think about Big Birthday What do you think about the dispute and argument between clans and tribes or like or ethnic minority yeah that would be Okay, that's a good one. I teach in Baguio. Earlier, I'm from University of the Philippines, Baguio. Baguio is a place in the Philippines where we have so many ethnic minorities. And I am one with that advocacy for ethnic minorities. There are also many social movements that cater to the interests of the ethnic minorities. In a way,
your organization in Patani is also related to the work for the upliftment of the lives of ethnic minorities. So that's most especially true for countries like us, very diverse, very different in terms of ethnic background. And so the state must be empowered, right, to cater to the needs of its ethnic minorities. ก็มีการเคลื่อนไหวทางสังคมเพื่อคนกลุ่มน้อยทางเชื้อชาติพวกนี้อยู่เรื่องแบบพวกชนเผ่าอย่างเงี้ยมีการเคลื่อนไหวอยู่แล้วมันก็วุ่นวายไปอยู่แล้วรัฐบาลก็ควรจะทำอะไรสักอย่างคนก็คิดอย่างนี้อยู่คืออยากจะถามว่ากรณีของฟิลิปปินส์กับมินดาเนาเนี่ยมีเยาวชนขับเคลื่อนเรื่องนี้ไหมเพราะว่าเคยถามอีกบ้าคือบอสของ MILF บอกว่าถ้าในส่วนของ ในส่วนของบังซาโมโรเองเนี่ยประชาชนเนี่ยหมายถึงเยาวชนเนี่ยแทบจะไม่มีบทบาททางการเมืองคือนึกออกไหมไม่มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองที่เป็นแบบสัญญาเป็นแบบแนวทางแบบสันติเลยคือเยาวชนแม่งจับปืนสู้อย่างเงี้ยก็เลยอยากถามว่าในฟิลิปปินส์เนี่ยมีกลุ่มเยาวชนที่ขับเคลื่อนประเด็นสันติภาพแบบที่ไม่ใช่อาวุธหรือเปล่าไม่ใช้อาวุธIn the conflict of Malaysia and Mindanao, like there's a youth movement, but they fight with arms, with weapons. So his question would be: in Philippines, are there some kind of like youth movement that don't use weapon or arm themselves? No violence, without violence. Yeah. Yes. I know where he's coming from. When I said earlier that ethnic minorities must be respected, it also extends to religion. Religious differences must be similarly recognized. People should be given right to self-determination. I think these are the values of new social movements. Remember what I said earlier, the NSMs or new social movements. These are their principles. Now, there are young people's groups that engage in violence. And these groups or the groups that use these young people should be held accountable. Because there's a particular, was it Geneva Convention? I don't know. There's a particular convention that this allows groups to enlist young people, children most especially, in conflict areas. But specific to the question, if there are social movements, youth groups that do not use force or violence, certainly there are. And I think there are many of them, very few on those violent ones, but there are many non-violent, peace-loving organizations or movements in the Philippines. ถามว่ามีไหมคำตอบคือมีครับ That was a Did you translate that? Big word. ใช้ความรุนแรงแต่ใช้ความรุนแรงก็คือมีครับแล้วก็มีมันมีส่วนใหญ่ก็ใช้สันติวิธีกันแหละแต่มันมีคนที่ใช้ความรุนแรงแล้วเขาก็พูดเลยครับว่ากลุ่มที่ใช้ความรุนแรงเนี่ยมันไม่ใช่แค่กลุ่มครับมันเป็นลีดเดอร์หรือผู้นำของพวกเขาเป็นมาเลยทำให้กลุ่มเขาเนี่ยเป็นเพราะว่าถ้าเกิดที่มินดาเนาอ่ะเยาวชนเขาหายากนะที่จะพยายามที่จะแก้ปัญหาแบบแนวทางการเมืองของส่วนมากเวลาเราถามนะอันนี้เชฟบอกเวลาเราไปถามขนาดว่าทุกคนที่อยู่บนโต๊ะเจรจาของ MILF อ่ะไม่อยากจะพูดว่าคือไม่พูดว่ามีเยาวชนที่ขับเคลื่อนประเด็นแนวทางสันติวิธีหรือเปล่านึกออกไหมก็เลยงงว่านี่มันมีไหมแบบเยาวชนที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้แต่ว่าก็จะ
Oh no, he's just sharing that from his personal experience. He has barely seen a group built using violence to fight for peace. Yeah. Okay. Has barely heard. That my very quick response would be that's the situation in Mindanao, and it's really deplorable because it has been like that for decades now. Violent groups enlisting even young people to their cause. But certainly there are movements even in Mindanao that are non-violent and are exhaustive of political spaces na for self-determination and of Mindanao. โอเคขอแปลตะกี้แป๊บก็คือใช่เพราะกลุ่มที่ใช้ความรุนแรงมันก็เป็นอย่างนี้มาแล้วแต่มันก็มีกลุ่มที่แบบเริ่มตระหนักรู้ตัวเองและหันมาใช้ความสงบสุขเพื่อสู้ความสงบสุขอยู่มีอย่าเพิ่งสิ้นหวัง What are the Thai social movement that you are interested in apart from the cave rescue? Before, actually Thailand is, I think, coming from because my master's is in ASEAN, Southeast Asian Studies. So when I'm saying things in a comparative level, for instance, Philippines and Thailand being the center of social movements in the region, I'm coming from a common view among Southeast Asians that it's really the Philippines and Thailand. Now, I think what's good about Thailand is the level of maturity with which networks are created in its social movements. When I say networks, it puts together groups of different advocacies. Because I remember that one group before, it's a youth organization, but I don't know if it still exists. ASEAN Youth Movement, I think. There's one like that before. You remember, Captain? Like a long time ago. But it was able to put together groups. I was from the Philippines back then. Very young, fresh graduate. 2007, were you born? 2007. You're definitely born 2007. Okay, 2007, I was just a fresh graduate and I was put in here. So it was able to mobilize or network groups. So I think if you're asking me what's the unique characteristic of social movements here in Thailand, I give that one characterization. It's really good at networking. The other characterization would be Thailand is known for health movements, social movements. So it probably has something to do with I don't know, the health sector in Thailand or whatever. But this is one strength of Thailand in the region: health advocacy, health related social movements. ถามที่แบมถามนะครับว่านอกจากเรื่องถ้ำหลวงแล้วเขาสนใจอะไรในโซเชียลมูฟเมนต์ของไทยบ้างเขาตอบว่าเกี่ยวกับเรื่องของคาแรคเตอร์ของคนไทยครับเกี่ยวกับว่าการสร้างเครือข่ายของเราในกรณีที่ว่าเราจะทำโซเชียลมูฟเมนต์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันในไทยเราจะมีการสร้างเครือข่ายที่แข็งแรงแล้วก็ในฟิลิปปินส์นะครับควรจะ improve mobility แปลว่าอะไรการเคลื่อนไหวmobility มันอารมณ์แบบโมบิลไลซ์มันคือการเปลี่ยนตำแหน่งการขับใช่ครับในสมมติการขับเคลื่อนแล้วกันขอโทษด้วยครับคิดไม่ทันคือในฟิลิปปินส์ควรจะเพิ่มเติมเรื่องของในการขับเคลื่อนให้มากกว่านี้แล้วก็ในไทยเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเน้นในเชิงของว่าเวลาเราสร้างกลุ่มการเคลื่อนไหวเนี่ยเขาจะชอบเรื่องคาแรคเตอร์ของเราที่ว่าสามารถสร้างเครือข่ายได้ดีประมาณนี้ครับ Ethnic groups. The one in Patani,
who's this people? Are the Karen people, you also have Karen people, right? In northern Thailand, right? Karen, right? Karen. Kalin, it's called Kalin. Because I remember that ASEAN, I forgot. It's ASEAN Civil Society Conference. Ayan, ACSC. ASEAN Civil Society Conference, where indigenous peoples groups all over Thailand had an opportunity to speak with the Secretary General back then. So I also remember Thailand being strong with the indigenous peoples groups. Certainly, you can find other social movements of similar inclinations if you are exposed to this variety of movements. But suffice it to say at this point that there certainly are more movements that we may not be familiar with and we still have to know if we want to pursue particular lanes of advocacy. ก็อีก point หนึ่งที่เขา point มาครับก็คือเรื่องของ ethnic minority ชนกลุ่มน้อยครับผมใช่ครับชนกลุ่มน้อยทางเชื้อชาติโดยที่ว่าในการเคลื่อนไหวเนี้ยมันยังมีนอกจากในไทยเนี่ยยังมีในอาเซียนในอะไรอีกเยอะเลยแล้วก็ในการเคลื่อนไหวพวกเนี้ยบางทีอาจจะมีบางอย่างที่เราเข้าไม่ถึงเห็นไม่ถึงอะไรประมาณนี้ครับ Unfortunately, the time is up. Yeah. Yes. So everyone, please ช่วยปรบมือให้คุณอดอนิสหน่อยครับ Can we also give our hand for our translators? They did a very good job. It's a very tiring one, I assume, for them because I was just talking and they had to process everything and then talk also. So kudos. Thank you. Yeah, and we want to thank you for sharing your principles and your story today. Thank you so much.